Bernard, make a call. Mom. Start, sister. Recording started. Okay, sister, you can start with the prayer. पिता पुत्र आणि पवित्र आत्मा यांच्या नावे आमेन. स्वर्गीय पिता, आम्ही तुझे आभार मानतो. सर्वशक्तिमान पित्या, काल तू आम्हाला जी महान गोष्टी शिकवल्या प्रभू, विशेष करून तू आम्हाला द्वारे प्रकट केलं की आमची खरी ओळख, आमची खरी आयडेंटिटी आम्हाला तेव्हाच कळते जेव्हा आमच्या जीवनामध्ये आम्ही बदल अनुभवतो. तोपर्यंत आमचं जीवन बदलत नाही, तोपर्यंत आमची खरी ओळख आम्हाला कधीच समजत नाही. आणि प्रभू, तू आम्हाला प्रकट केलं की तुझ्या शब्दाद्वारेच, तुझा शब्द जो आध्यात्मिक आरसा आहे, जो स्पिरिच्युअल मिरर, ज्यामध्ये आमची खरी ओळख आम्हाला दिसत असते. प्रभू, जितकं जास्तीत जास्त वचन आम्ही आमच्या आत्म्यामध्ये घेतो आणि आमच्या आत्म्यामधून ते आमच्या जीवामध्ये आणि जीवामधून शरीरापर्यंत पोहोचवतो, तेव्हा आमच्याद्वारे प्रभू अनेकांना आरोग्य, अनेकांना आशीर्वाद प्राप्त होत असतो. प्रभू, हे वचन आमच्यासाठी आणि इतरांसाठी कार्य करतो. महान सत्य तू आम्हाला शिकवल्याबद्दल आम्ही तुझे आभार मानतो. आजची मीटिंग, आजचं सेशन आम्ही तुझ्या हातामध्ये समर्पित करतो. प्रभू, जी सत्य तू आम्हाला सिस्टर जोसेफद्वारे प्रकट करणार आहे प्रभू, ती आम्हाला समजली आहेत. आमच्या स्मरणशक्तीला, आमच्या बुद्धीला, आमच्या धारणेला तू स्पर्श केला आहेस. आणि प्रभू, जी काही सत्य रहस्य आम्हाला समजली आहेत ते आम्ही दुसऱ्यांसाठी वापरत आहोत. म्हणून मी तुझे आभार मानते. ही प्रार्थना आम्ही येशूच्या नावाने करतो. आमेन. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. So we are studying about spirit, soul, and body. Yes. आपण अभ्यास And you continue. yeah. So this is the basics. You know, many times when we don't understand the spirit, soul, body, the Bible is very confusing. तर आपल्याला शरीर, आत्मा आणि जीव ह्या संकल्पना नीट समजल्या नाहीत, म्हणजे आत्मा, जीव आणि शरीर, तर मग बायबल जे आहे ते खूप गोंधळात टाकणार आहे. Because in the Bible, if you see, especially in the New Covenant, every promise is in the past tense. आणि जर आपण नवीन करारात पाहिलं विशेष करून, तर प्रत्येक जे वचन आहे, अभिवचन आपल्याला दिलेलं, ते सगळं भूतकाळामध्ये आहे. येस. And when we see the promise, everything is done. The healing is done. The deliverance is done. The protection is done. Everything is done. But it looks like I can't understand the Bible because the Bible doesn't seem to be, real. आणि जर आपण नीट प्रभूची वचनांचा अभ्यास केला, तर या वचनामध्ये आपल्यासाठी बंधमुक्ती आहे, आपल्यासाठी भरभराट आहे, आपल्यासाठी संरक्षण आहे. पण जर आपल्याला हे समजलं नाही, तर मग आपल्याला असं कधी कधी संशय निर्माण होतो की बायबल हे खरं आहे की खोटं आहे. But when we understand this spirit, soul, and body, and when we understand that the Bible, when we see the promise of God, it talks about the spirit part of me. Now I understand that it is my labor to renew my mind to see the manifestation of what is already done in Christ. आणि जेव्हा आपल्याला शरीर, Praise the Lord. I thought my internet. I think spirit must be cut off. We have lost power. Oh, then how come you have? I'm on my UPS. Okay. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Sister Tanya, you know Marathi? No. Brother Bernard, you know? You know, but translation? I'll translate. The sister, Okay, Sequeira will come. She's come. She's back. She's come. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay. Now, yesterday, in the beginning, we saw in Romans chapter 12, in verse 2, that do not be conformed to this world, but you be transformed through the renewing of your mind. Yes, praise God. Okay, Sister Sylvia, you have to unmute.
no. not able Okay. I'll unmute her. Sorry. Yeah, sister. सो काल आपण अभ्यासलं रोमकरास पत्र अध्याय 12 वचन 1 वचन 12:1 12:2. 12 देवाची इच्छा उत्तम ग्रहणीय व परिपूर्ण इच्छा काय आहे हे तुम्ही समजून घ्यावे. म्हणून ह्या युगाबरोबर समरूप होऊ नका, तर आपल्या मनाच्या नवीकरणाने स्वतःचे रूपांतर होऊ द्या. येस. So yesterday we saw the meaning of the word transform, and we Yeah. saw the example of how the caterpillar becomes transformed into a butterfly. काल आपण पाहिलं की काल आपण फुलपाखराचं जे अळी असते किंवा जे सुरवंट असते तर फुलपाखराचं रूपांतर होतं. त्याच्या वेळेला आपण ट्रान्सफॉर्म म्हणजे बदल ह्या शब्दाचा आपण काल अभ्यास केला. येस. Okay, you can write it down. Renewing our minds means exchanging our old thoughts. Renewing our minds means exchanging our old thoughts and ideas. Exchanging our old thoughts and ideas with God's thoughts and ideas. Renewing our mind means exchanging our old thoughts and ideas with God's thoughts and ideas. Yeah, you can translate this. Yeah. आपल्या मनाचं नवीकरण करणे म्हणजे आपल्या जुन्या विचार आणि कल्पना त्या टाकून देऊन त्याऐवजी देवाचे विचार आणि कल्पना घेणे. So how do sorry. आपल्या मनाचे नवीकरण करणे म्हणजे आपल्या जुन्या कल्पना आणि विचार यांचा त्याग करून देवाच्या कल्पना आणि विचारांचा अंगीकार करणे किंवा स्वीकारणे. येस. So we have got many thoughts and ideas from this world. ह्या जगाकडून आपल्याला खूप विचार आणि खूप कल्पना मिळत असतात. We have learned so many things from the world. ह्या जगाकडून आपण खूप गोष्टी शिकलेलो आहोत. But how can I know God's thoughts and God's ideas? पण देवाचे विचार आणि देवाच्या कल्पना ज्या आहेत त्या मला कशा समजू शकतात? Only through His word. फक्त त्याच्या वचनाद्वारे समजू शकतात. येस. So now the challenge is I have to know what is God's thoughts. मग आता माझ्या पुढे आव्हान आहे की देवाचे विचार मी कसे समजून घ्यावेत? Have you heard, in the Old Testament, this is scripture, God's ways are not our ways, God's thoughts are not our thoughts. Yes. Yeah. Yeah. In New Testament, the scripture says, but God has revealed it to us through His Spirit. Yeah. जुन्या करारामध्ये ऐकलं आहे की आपले मार्ग की देवाचे मार्ग नाहीत, आपल्या योजना ह्या देवाच्या योजना नाहीत. पण जुन्या करारामध्ये आपण बघतो, नवीन करारामध्ये मात्र प्रभू म्हणतो की मी तुम्हाला देवाने स्वतःला प्रकट केलं आहे त्याच्या आत्म्याद्वारे. या Because now His Spirit and my spirit has become one. येस. कारण God's त्याचा spirit. आत्मा Sorry. Translate, sister. Yes. आणि त्याचा आत्मा आणि माझा आत्मा जो आहे तो आता एक झालेला आहे. So I have the mind of Christ. म्हणून मला माझ्याकडे जे मन आहे ते ख्रिस्ताचे मन आहे. In my spirit I have His thoughts. आणि माझ्या आत्म्यामध्ये पण त्याचे विचार आहेत. But the only way I can exchange my old thoughts with God's thoughts is by taking the word and studying it. आणि मी कसे माझे विचार आणि माझ्या कल्पना सोडून देऊन देवाचे विचार आणि देवाचे कल्पना अंगीकारू शकते, स्वीकारू शकते? फक्त देवाच्या वचनाचा अभ्यास करूनच मी देवाच्या कल्पना आणि विचार समजू शकते. You can continue to write. We cannot do this. What? Exchanging the old thought and the new thought. We cannot do this without reading and studying the Bible. We cannot do this without reading and studying the Bible.
And God has given us teachers, spiritual teachers, to help us to do this. या आणि आपण जे पाहिलं मगाशी आपल्याला सिस्टर जोशीने सांगितलं की आपले जुने विचार आणि जुन्या कल्पना काढून टाकून नवीन विचार, नवीन कल्पना घ्यायच्या आहेत. डिस्टर्बन्स सिस्टर. Sorry, I'll mute. Yeah. सो आपण जुने विचार आणि जुन्या कल्पना काढून टाकून नवीन विचार, नवीन कल्पना घ्यायच्या असतील प्रभूच्या, तर आपण ते जोपर्यंत आपण देवाचं बायबलचा अभ्यास करत नाही, बायबल वाचत नाही, तोपर्यंत ते पॉसिबल नाही. आणि प्रभूने त्यासाठी आपल्याला स्पिरिच्युअल टीचर्स दिले आहेत, म्हणजे आध्यात्मिक शिक्षक दिले आहेत, जे आपल्याला ह्या गोष्टी शिकवत असतात. येस सिस्टर. Praise the Lord. Okay. Yesterday and day before yesterday, Papa was teaching Philemon chapter 1, verse 6. आणि आपण काल आणि परवा पाहिलं की ब्रदरांनी आपल्याला एक वचन शिकवलं आहे, फिलोमेनाला पत्र अध्याय 1 वचन 6. So we saw that the communication of thy faith becomes effectual by the acknowledging of every good thing that is in me in Christ. आणि आपण त्याच्यामध्ये पाहिलं की आपल्यामध्ये जे काही चांगले आहे त्याचे ज्ञान झाल्याने माझ्या विश्वासाचे भागीपण ख्रिस्तासाठी सफळ व्हावे. येस. If you see every good thing, does it say every or some? Every. So every good thing is in heaven or it's in me? In me. It's in me. So every good thing is in me in Christ. Means what? Now Christ and me have become one. Now every good thing is in Christ and Christ is in me. So every good thing is in me. येस. आणि वचन म्हणते की प्रत्येक चांगली गोष्ट जी माझ्यामध्ये आहे. असं का म्हणते वचन? कारण मी आणि ख्रिस्त आता एक झालो आहोत, म्हणून ख्रिस्तामध्ये ज्या सर्व चांगल्या गोष्टी आहेत त्या गोष्टी सगळ्या माझ्यामध्ये आहेत. Now what is the meaning of the word communicate? आणि कम्युनिकेट आपल्या मराठीमध्ये तो शब्द आहे भागी. त्याचा अर्थ काय आहे? Communicate. To talk, to have to communicate, to have a conversation, or to mean to reply, to answer, whatever, to communicate, to speak, talk. On the day Papa gave some explanation. No? Didn't he? Yeah. पोचपावती ना सिस्टर? What is that? रिसिट? No, that is acknowledgement. Knowledge. Yeah. Communicate? What example did you give? Anybody wrote? So Sitania is searching her notes. Yeah. Day before yesterday, he said. Oh, amazing. Okay. You can write it down. Communicate means to release or transfer. Remember now? Yes. Communicate means to release or transfer. आणि इकडे भागी म्हणजे मोकळे करणे किंवा बदली करणे, म्हणजे एकाच्या एक देऊन दुसऱ्या एकाच्या आपण म्हणतो ट्रान्सफर म्हणजे बदली करणे. For example, what I am doing now, I am releasing or transferring what God has spoken. Correct? Yeah. So communication means to release or to transfer. म्हणून आता उदाहरण घेऊया. सिस्टर जोसलिन काय करत आहे, तर जे काही वचन आहे, देवाचं ज्ञान आहे, ते सगळं आपल्यापर्यंत ते पोहोचवत आहे. म्हणजे आपल्याला But many, sorry, if I don't know, actually I don't understand the language, so when you put a pause, I think you have finished it. That's why I immediately start. No problem, sister. Yeah. Okay, so is our communication affecting, or is our communication bringing destruction, depression, sorrow, hurt? What are we transferring?
आणि मग जेव्हा आपण एखाद्याशी बोलतो, आपण जे काही देतो दुसऱ्यांना, त्या देण्यामुळे दुसऱ्याच्या जीवनावर प्रभाव पडतो, की आपल्या बोलण्यामुळे किंवा आपण जे काही वागतो, हा आपलं जे कम्युनिकेशन आहे, त्यामुळे दुसऱ्यांना इजा मिळते किंवा दुःख मिळते, वेदना मिळते, त्रास. आपण नक्की काय दुसऱ्यांना देत असतो? येस सिस्टर. Is our communication helping others to build, or is our communication breaking others? मग आपलं जे कम्युनिकेशन, आपले जे भागी आहे, त्यामुळे आपण दुसऱ्यांना बांधतो, उभारतो, की आपल्या ज्या वागण्यामुळे, आपल्या देण्यामुळे दुसऱ्यांना आपण पूर्णपणे उद्ध्वस्त करून टाकतो. येस. So what are we transferring? मग आपण काय देतो दुसऱ्यांना? येस. It all depends on what is my thoughts. Is my thoughts carnal, or is my thoughts that is renewed by the word of God? मग आता ह्याच्यामध्ये मोठी भूमिका कोण पार पाडते, तर माझे विचार. माझे विचार जे जर दैहिक असतील, जागतिक असतील, तर मग मी काय देऊ शकते? आणि जर माझे विचार जे देवापासून असतील, तर मी काय देऊ शकते? येस. I can know the scriptures. I can even by heart them. Yeah. But when I am communicating, when I am, releasing, when I transfer a message, when I communicate with someone, is it impacting in their life to bring change, to bring healing, to bring deliverance, to bring prosperity, to bless them? Or this communication is bringing in the other person's heart hurt, putting them down, rejection, pain, fear? आणि जेव्हा आपण एखादी व्यक्ती कदाचित खूप स्क्रिप्चर पाठ करत असेल, वचन पटापट बोलत असेल, तिचं सगळं बायबल पाठ असेल, पण याचा अर्थ नाही की ज्या वेळेला ती जे काही बोलते, असंही असू शकतं की मला सगळं बायबल पाठ आहे, पण जेव्हा मी दुसऱ्यांशी बोलते, त्यावेळेला मी काय करू शकते? मी दुसऱ्यांचं एकतर जीवन उभारू शकते, म्हणजे माझ्या बोलण्याद्वारे त्यांना प्रॉस्पेरिटी मिळू शकते, त्यांना हिलिंग मिळू शकते, त्यांना आरोग्य, भरभराट, आशीर्वाद मिळू शकतो. किंवा जरी मला बायबल माहित आहे, तरी पण माझं वागणं असं असतं, माझं बोलणं असं असतं, की त्यामुळे त्यांना हर्ट्स, म्हणजे त्यांना दुखवू शकते मी, त्यांना रिजेक्शन देऊ शकते, त्यांना नाकारू शकते, त्यांना दुखवू शकते, त्यांचा अपमान करू शकते. येस सिस्टर. Okay, now this communication can become effectual only when my mind is renewed constantly. It's renewing of the mind is not a one-time process. It is a constant, continuous process. Only when my mind is constantly renewed, only then my communication becomes effective. येस. आणि माझ्या मनाचं नवीकरण जर झालेलं असेल देवाच्या वचनामुळे, आणि असं नाही की मी आज बायबल वाचलं आणि माझं मन बदललं, असं हे एका दिवसामध्ये होणारी प्रक्रिया नाहीच आहे. हिच कंटिन्युअस रोज सतत जेव्हा मी बायबल वाचते, तेव्हा माझं मन बदलत जाते, माझे विचार बदलत जातात, आणि त्यानंतरच माझं कम्युनिकेशन, माझे दुसऱ्यांशी वागणं, बोलणं जे आहे ते बदलत जातं. Okay, what is the meaning of the word effectual? Effectual. The communication of my faith is effective, right? So what is the meaning of the word effective? Effectual means, yeah sister, I'll find out the Google meaning. You can say by that time, sister. Effectual means Is it having an impact? It begins to work or produce. Yeah. Means it begins to work or produce. आणि effectual म्हणजे मराठी शब्द मी शोधते तोपर्यंत, की ते एखादी नवीन गोष्ट निर्माण करणे किंवा उत्पन्न करणे. Yeah. So now when I acknowledge, we learned, Papa, I remember Papa giving the example of the grocery for acknowledging. Yes, he gave the example. So, the word acknowledge means just like how when you buy something and you have a home delivery and the person brings those things that you have purchased. Now you're not going to just take it and sign it and give. You're going to acknowledge. You're not just going to acknowledge, okay, butter is there, maida is there, wheat is there. No, you're going to see, I have ordered wheat 1 kg. Is 1 kg there? I have ordered butter 300 grams. Is 300 gram there? So I am very particular about not only the brand, not only the product, but also the amount, the quantity, everything I check. That's how I acknowledge. In the same way, we are supposed to acknowledge. Acknowledge what? Every seed
that we receive, what we see, what we hear, what we go through, I have to acknowledge, is this according to the word of God? या जसं आपण ब्रदरने आपल्याला काल उदाहरण दिलं की पोचपावती घेणे. जेव्हा मी एखाद्या किराणा मालाच्या दुकानातून सामान आणते आणि माझी सगळी तो दुकानदाराला मी पैसे देते आणि तो काय सांगतो की तुम्ही आता घरी जा, तुमचं सामान मी घरी पोहोचवतो. जेव्हा मी घरी येते तेव्हा माझं सामान काही वेळाने मागे येतं आणि सामान आल्यावर मी बघते की माझी लिस्ट आणि आलेलं सामान हे सगळं बरोबर आहे का. म्हणजे मी 1 किलो मैदा घेतला असेल, बटर घेतलं असेल, जे काही, तर मी चेक करते. त्याप्रमाणे आता पोचपावती मी घेतलेली आहे, ही याला आपण एक्नॉलेजमेंट म्हणतो इंग्लिशमध्ये. मराठीमध्ये आता जेव्हा आपण ह्याचं देवाच्या शब्दामध्ये कसं रूपांतर करायचं, तर ज्या वेळेला मी देवाचं वचन घेतलेलं आहे त्यावेळेला त्या वचनाबरोबर माझं जे वागणं आहे ते मी क्रॉस चेक करून बघते की असं देवाच्या वचनामध्ये असं सांगितलं आहे का, मग मी तशी वागते का. दिस इज, ह्याला म्हणतो आपण पोचपावती घेणे. येस. So I can never renew my mind without me acknowledging. आणि माझ्या मनाचं नवीकरण कधीच होत नाही जोपर्यंत मी देवाच्या शब्दाद्वारे पोचपावती घेत नाही. I have to first of all know what is written in the Bible about me and who I am in Christ in the mirror. आणि मला माहित पाहिजे की बायबल मध्ये माझ्याबद्दल काय लिहिलं आहे आणि मी त्या आरशामध्ये, देवाच्या शब्दाचा आरसा आहे, त्यामध्ये मी कोण, माझी जागा काय आहे ख्रिस्तामध्ये. Just like how the person is acknowledging what is in the receipt, is it there in the physical, is it there in the delivery which has come? In the same way, I have to look into the Bible and I have to also acknowledge the seeds that I receive. If it is not aligned with what is in the written word of God in the mirror, then I am not supposed to accept it. आणि आता जसं मी सांगितलं की जसं आपण पावती घेतो आणि आलेलं सामान तपासतो, त्याप्रमाणे मी जे काही करते किंवा जे काही माझ्याकडे सपोज विचार आहे, तो विचार जो आहे, मी देवाचा शब्द माझ्याकडे आहे, ही माझी पोचपावती आहे, त्याच्यामध्ये मी तपासून बघितलं पाहिजे का की हे बरोबर आहे का, मी जे काही वागते बोलते किंवा हा विचार बरोबर आहे का. आणि तो जर बरोबर नसेल तर तो मी स्वीकारायला नाही पाहिजे. That's why I should be very careful. My eyes, my ears, my mouth is the gateway through which I allow seeds to be planted in my heart. आणि म्हणून आपण खूप सावध राहायला पाहिजे, कारण माझे डोळे, माझे कान आणि इतर सगळे जे आपले सेन्सेस आहेत ते प्रवेशद्वार आहेत. त्याच्यामधून आपल्या हृदयामध्ये ज्या बिया पेरतो आपण किंवा जे विचार पेरतो त्या आपल्या डोळ्यातून, कानातून हे सगळे जात असतात. म्हणून आपण खूप सावध राहायला पाहिजे. हे सिस्टर. So I have to acknowledge every seed which I am going to allow. If it is not going to be aligned to what God's word has said, now I am allowing a contradicting seed to be planted, and that will corrupt my communication. आणि जर जे काही सीड्स मी लावते त्या देवाच्या शब्दाशी विसंगत असतील, देवाच्या शब्दाच्या विरुद्ध असतील, तर मग माझ्या मन जे आहे ते मी आता म्हणजे भ्रष्ट करणार आहे त्याद्वारे, कारण मी चुकीच्या बिया, चुकीचे विचार तिथे लावत आहे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So how will my communication be effective is when I acknowledge every seed that is entering my heart. That's why I should be vigilant, because every seed I allow is going to bring the same kind of fruit in my life. आणि म्हणून मी खूप सावध असलं पाहिजे, मी दक्ष असलं पाहिजे की ज्या प्रकारची बी माझ्या हृदयामध्ये मी लावणार आहे, मी परवानगी देणार आहे त्या बीसाठी, कारण त्यानुसारच माझं जे हंगाम आहे की माझं जे बाहेर आउटपुट आहे ते दिसणार आहे लोकांना. That's what we see, the fruit of the spirit and the fruit of the flesh in Galatians chapter 5. आणि म्हणून आपण बायबलमध्ये गलतीकरास पत्र अध्याय 5 मध्ये बघतो की आत्म्याची फळं काय आहेत आणि शरीराची, देहाची फळे काय आहेत. So what seed I sow is what fruit I produce. म्हणून मी ज्या प्रकारचं बी लावते त्या प्रकारचंच फळ मी उत्पन्न करणार आहे. So if I am going to allow any seed that is contradicting to the word of God, now I'm going to produce not the fruit of the spirit, but I'm going to produce the fruit of the darkness, the kingdom of darkness. ज्या वेळेला माझ्या हृदयामध्ये जे मी बीज लावते ते जर देवाच्या वचनाच्या बरोबर विरुद्ध असेल, तर मग जे फळ मी उत्पन्न करते ते देवाच्या राज्याचं नाही तर अंधाराच्या राज्याचंच असणार आहे.
You know, the day I am born again, that very day I have the love of God, I have the peace of God, I have the faith of God, I have the joy, I have self-control. Everything is in the spirit. But am I going to produce those fruits which is already in my spirit? ज्या दिवशी माझा नव्याने जन्म होतो, प्रभूमध्ये मी नव्याने जन्म घेते, त्यावेळेला देवाचं शांती, प्रेम, आनंद, विश्वास सगळं माझ्या आत्म्यामध्ये आहे. पण मग ते आत्म्याचे जे फळ आहे ते मी बाहेर आणणार आहे की नाही? Praise the Lord. Praise Okay, let's see the 22nd. Okay, I'll read from the 19th verse. Okay. Now the work of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanliness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, heresies, envying, murders, drunkenness, reviling, and such like, of the which I tell you before, as I also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Now, in the 19th verse, it says, it is the work of the flesh. Yeah. That means I can be born again and have love, peace, joy in my spirit, but when I am not going to acknowledge and allow every seed, then I am going to produce the fruit of the flesh. येस. ज्या वेळेला माझ्या हृदयामध्ये तर सगळी पवित्र आत्म्याची बीज किंवा सीड्स आहेत, पण जेव्हा मला समजत नाही माझ्या आत्म्यामध्ये ती बीज आहेत, त्यावेळेला मी काय करते, तर ही सगळी जी गलतीकरास पत्र अध्याय 5 वचन 19 मध्ये सगळी देहाची कर्म सांगितलेली आहेत, देहाची ती मी त्याप्रमाणेच वागते. फॉर एक्झाम्पल, देहाची कर्म तर उघड आहेत, ती ही जार कर्म, अशुद्धपणा, कामातुरपणा, मूर्तीपूजा, चेटके, वैर, कलह, मत्सर, राग, तट, तुटी, पक्षभेद, हेवा, दारूबाजी, रंगेलपणा आणि अशा इतर गोष्टी, ह्याविषयी मी तुम्हाला पूर्वी जे सांगून ठेवले होते ते हेच आता सांगून ठेवतो की असे कर्मे करणाऱ्यांना देवाच्या राज्याचे वतन मिळणार नाही. Okay, and see the 22nd verse. Yes. But the fruit of the Spirit, the fruit of the Spirit, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. And they that are Christ have crucified the flesh and the affections and lust. If, see the word, if we live in the Spirit, if we live in the Spirit means if I'm born again, if I live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. That means I can live in the Spirit and walk in the flesh and produce the fruits of the flesh. I can also live in the Spirit, yet walk in the flesh and produce the fruit of the flesh. या आणि आपण वचन 22 पासून जेव्हा वाचतो, आत्म्याच्या द्वारे निष्पन्न होणारे फळ प्रीती, आनंद, शांती, सहनशीलता, ममता, चांगुलपणा, विश्वासूपणा, सौम्यता, इंद्रिय दमन हे आहे. अशा विरुद्ध नियमशास्त्र नाही. ख्रिस्त येशूचे आहेत त्यांनी विकार व वासना ह्यांच्यासह देह स्वभाव वधस्तंभावर खेळला आहे. आपण जर वचन काय म्हणते, जर इंग्लिशमध्ये इफ आहे, जर आत्म्याच्या सामर्थ्याने चालतो तर आपण आत्म्याच्या प्रेरणेने चालावे. ह्याचा अर्थ असा आहे की एखादी व्यक्ती आत्म्याच्या सामर्थ्याने चालते पण तरीही ती देहाची कर्म किंवा देहाची फळं धारण करते. म्हणून असं नाही की जर मी आत्म्याच्या सामर्थ्याने चालतो तर मी आत्म्याचीच फळं दाखवतो. नाही, काही लोक देहाच्या आत्म्याच्या सामर्थ्याने चालतात पण त्यांची फळं मात्र जागतिक असतात, दैहिक असतात. Praise the Lord. Now we saw the word effectual means it begins to work or produce. Yeah. Correct? Yeah. आणि अफेक्च्युअल मी या शब्दाचा परिणामकारक परिणामकारक आहे त्याचा अर्थ.
इंग्लिश मध्ये त्याने वेगळं ते म्हणजे प्रोड्यूस म्हणजे उत्पन्न करणे, निर्माण करणे. येस. So when I start to acknowledge means just like, remember that example, don't forget it, of that receipt. Now you are very careful about what you have purchased is matching to what has been delivered. In the same way, when you're acknowledging, you're very careful who you are in Christ is acknowledged. You're acknowledging the seeds that you are receiving is matching. So when you are acknowledging every seed that you receive, and when you receive the word of God, acknowledge the word of God in you, and you start speaking, that acknowledging becomes effectual. Means what? It will start producing the fruit. And what it will start producing? It will start producing love, joy, peace, long suffering. Now all this is already in your spirit. But now when you start to acknowledge now, and when you start to communicate, now your communication becomes so effectual that you will start producing, that word will start working in you, and these fruits will start produced in you. And now when you transfer, when you speak, when you communicate, what am I going to transfer? I'm going to transfer love, I'm going to transfer joy, I'm transferring peace, and all these things are transferred only when I acknowledge every good thing that is in Christ in me. येस. आणि ज्या वेळेला आपण ओळखतो, अक्नॉलेजला आपण उदाहरण नेहमी लक्षात ठेवायचं की जसं मी किराणा मालाच्या दुकानात गेले, सामान घेतलं आणि मी तिकडे पैसे भरलेले आहेत, सामान घरी येतं आणि घरी आल्यानंतर मी प्रत्येक वस्तू तपासून पाहते. त्याप्रमाणे आपण तपासून बघायचं आहे की प्रभूच्या वचनाद्वारे जो आपला आध्यात्मिक आरसा आहे तो देवाचा शब्द, त्यामध्ये आपण बघायचं आहे की मी ख्रिस्तामध्ये कोण आहे. आणि एकदा का तुम्हाला कळलं की तुम्ही ख्रिस्तामध्ये कोण आहात, किंवा तुमचं जे दुसऱ्यांबरोबर कम्युनिकेशन आहे, जी भागी आहे, जे संवाद आहे, जे बोलणं आहे, जे वागणं आहे, ऑटोमॅटिकली तुमच्यामधून काय बाहेर पडेल, तर जे आपण आत्म्याची फळं पाहिली ती तुम्ही दुसऱ्यांशी बोलणार तेव्हा तुमच्यामधून प्रेम, शांती, दया, क्षमा ही सगळ्या गोष्टी बाहेर पडणार. Praise the Lord. So now you understood the communication of thy faith becomes effectual by the acknowledging of some good thing. All Some good thing. good thing So all good things are where? In us. in us. Have you ever heard people saying, I want double portion anointing, Yes. more blessings, Yeah. more anointing, more power? We sing that song, right? More power. More. Yeah? Yes. Is it correct according to the word of God? No. Now let's read John 1:16. Okay, that scripture says very clearly whether we need the portion of anointing or we need more anointing. And of his fullness we have all or some. All will receive or received. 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 So we have received in portion or fullness. Fullness. So does the scripture says that of his fullness we all receive? Yes. His fullness. In his Clearly says, it doesn't say partial. We all have received the fullness. Yes. And grace for grace. So we all have received the fullness of Christ, not a part, not a portion. That's why the scripture says I have to acknowledge that the fullness of Christ is in me. Every good thing is in me. Yes. आणि आपण वचन योहानाचे शुभवर्तमान अध्याय 1:16 मध्ये वाचतो की त्याच्या पूर्णतेतून आम्हा सर्वांना, थोड्यांना नाही, आपणा सर्वांना, सगळ्यांना मिळालेला आहे. कृपेवर कृपा मिळाली आहे. मिळणार आहे का? नाही, तर अगोदरच मिळाली आहे. तो प्रभूच्या पूर्णतेतून आपण सर्वांना, म्हणजे जे काही सगळं जे आपल्या मध्ये आहे ते ऑलरेडी पूर्ण आहे. Praise the Lord. Okay, let's go to Romans chapter 8 verse 6. ओंकारास पत्र अध्याय 8:6 कडे आपण जाऊया.
कारण देह स्वभावाचे चिंतन हे मरण, पण आत्म्याचे चिंतन हे जीवन व शांती आहे. कारण Can you read? Sorry. Can you read 5th and 6th? Okay, sister. कारण जे देह स्वभावाचे आहेत ते दैहिक गोष्टींकडे चित्त लावतात आणि जे आध्यात्मिक मार्गानुसारी आहेत ते आध्यात्मिक गोष्टींकडे चित्त लावतात. कारण देह स्वभावाचे चिंतन हे मरण, पण आत्म्याचे चिंतन हे जीवन व शांती आहे. Yes, sister. Praise the Lord. Okay. Can somebody read in English? For they that are after the flesh, They that are after the flesh do mind the things of the flesh. do the things of the Flesh. But they that are after the spirit, the things of the spirit. The things of the spirit. Amen. Then, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Now, this scripture says to be carnally minded. Yes. It talks about the mind part. It talks about the soul part, not the spirit part. Yeah. आणि वचन स्पष्टपणे म्हणते की जे देह स्वभावाचे आहेत, वचन ना देहाबद्दल बोलते, जागतिक गोष्टीबद्दल बोलते, आत्म्याबद्दल बोलत नाही. येस. So this scripture says whether I'm going to experience life or death, it all depends on my mind. Yeah. मग मी जीवन किंवा मरण दोघांपैकी काय अनुभवणार आहे ते पूर्णपणे माझ्या मनावर अवलंबून आहे. येस. Okay, you can write down. Yeah. The word carnal literally means of the 5 sense or physical sense. The word carnal literally means of the 5 sense or the physical senses. Yes. So when you say carnal, it is not that just talking about sin. No. Carnal means of the 5 sense, of the physical sense. Yeah. आणि जेव्हा आपण दैहिक म्हणतो किंवा देहाचं म्हणतो त्यावेळेला आपण जे 5 सेन्सेस आहेत, म्हणजे आपले 5 इंद्रिय आहेत, फॉर एक्झाम्पल डोळे, नाक, कान, त्वचा आणि जीभ, त्याबद्दल आपण बोलत असतो. जे शारीरिक इंद्रिय आहेत त्याबद्दल आपण पापाबद्दल बोलत नाही, त्यावेळेला आपण दैहिक किंवा देहाचे हा शब्द वापरतो. येस सिस्टर. Carnal minded is allowing your mind. Carnal minded is allowing your mind to be dominated. Carnal minded is allowing your mind to be dominated by what you see, taste, hear, smell, and feel. Carnal minded is allowing your mind to be dominated by what you can see, taste, hear, smell, and feel. You can translate that. देह स्वभावाचे म्हणजे तुमच्या मनाला अलाविंग युअर माइंड टू बी डॉमिनेटेड. आपण जे काही बघतो, चव घेतो, वास घेतो आणि आपल्याला जे काही स्पर्श होतो त्यांचा तुमच्या मनावर जेव्हा प्रभुत्व चालतं, ह्या सगळ्या सेन्सेसचं, इंद्रियांचं, त्यावेळेला आपण त्याला म्हणतो की आपण देह स्वभावाचे आहोत. हे सिस्टर. You are carnally minded
you are carnally minded when your thoughts center, you are carnally minded when your thoughts center primarily on the physical realm. You are carnally minded when your thoughts center primarily you are carnally minded when your thoughts center primarily on the physical realm. येस. So sorry, translate. आणि आपण देह स्वभावाचे असतो केव्हा, जेव्हा आपले विचार जे आहेत ते प्रामुख्याने हे जे जागतिक वर्तुळ आहे किंवा जे डोळ्यांना दिसणारं जग आहे त्याच्या भोवती आपले विचार जेव्हा फिरत असतात त्यावेळेला आपण देह स्वभावाचे असतो. हे सिस्टर. Okay, we already saw that there is a physical realm and there is a spiritual realm. आपण अगोदरच पाहिलं आहे की एक आध्यात्मिक जग आहे आणि एक डोळ्यांना दिसणारं जग आहे. येस. Now the word of God is not telling us not to use our physical sense. आणि देवाचं वचन जेव्हा आपल्याला सांगतं की आपली जी 5 इंद्रिय आहेत किंवा जी ज्ञानेंद्रिय आहेत त्याचा वापर आपण करू नये. Yes. See, when what you wrote is that carnal minded is allowing your mind to be dominated. I am supposed to use my senses, my physical senses, but I am not allowed the physical sense to dominate. I become carnally mind when I allow it to dominate. Yeah. आणि आपली 5 इंद्रिय आपण जरूर वापरावीत. ह्या जगात जगत असताना आपल्याला पाहायचं आहे, ऐकायचं आहे, बोलायचं आहे आणि गंध खायचा आहे, स्पर्श घ्यायचा आहे. परंतु आपण काय लिहिले की ज्या वेळेला आपल्या मनावर त्याचं डॉमिनेशन असतं, जेव्हा ती हे 5 इंद्रिय आपल्या मनावर वर्चस्व गाजवतात त्यावेळेला आपण देह स्वभावाचे, आपण पूर्णपणे ह्या जगाचे होऊन जातो. येस सिस्टर. Now I want to repeat it again. Now I have to use my physical senses. God has given me the physical senses. I cannot say I don't want my physical senses. I have to use my physical senses. Now carnally minded is not using the senses. No. Carnally minded means when I allow my senses to dominate me, when that is controlling my life, when my senses become the center of my life, when my senses is controlling my life, when my senses is dominating me, then I become carnally minded. या आणि कार्नली माइंडेड म्हणजे काय, देह स्वभावाचे म्हणजे काय, तर आपल्याला परत सांगते मी की 5 इंद्रिय जी आहेत आपण पाहतो, बोलतो, ऐकतो, चव घेतो आणि स्पर्श देखील अनुभवतो. आपण हे सगळं करायचं आहे. परंतु हे जी 5 इंद्रिय आहेत ह्याचा जेव्हा माझ्या मनावर ताबा येतो, मी सगळं जे पाहते तेच मला खरं वाटतं, ऐकते ते खरं वाटतं आणि मी त्याच्यावरच विश्वास ठेवते, त्यावेळेला काय होतं तर मी जे काही जीवन जगते ते देह स्वभावाचं म्हणजे जागतिक जीवन मी जगत असते. Yes, sister. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, let's go to 2 Corinthians chapter 4, I think verse 17. कोरिन्थकरास दुसरे पत्र अध्याय 4. Yes. While we look, 18th verse. Yeah. Okay. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which we do not see are eternal. या आणि कोरिन्थकरास दुसरे पत्र अध्याय 4 वचन 18 मध्ये आपण वाचतो, आम्ही दृश्य गोष्टींकडे नाही तर अदृश्य गोष्टींकडे लक्ष लावतो. While we look not at the things which are seen, what a statement it is. While we look not at the things which are seen. आणि काय वाक्य आहे बघा की ज्या गोष्टी आपल्याला डोळ्यांना दिसतात त्याकडे आम्ही बघत नाही.
दिसतात That तिकडे means- दिसत नाही. Yeah. Yeah. You finish? Yeah. So I can look something, but at the same time, I cannot allow. I have the choice not to allow to what I look to dominate me. म्हणजे मला जे डोळ्यांना दिसते तिकडे मी बघते, पण ज्या दिसतात मला डोळ्यांना गोष्टी, त्या गोष्टींचं माझ्या मनावर कधीच मी प्रभुत्व येऊ देत नाही. ही सिस्टम. So while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for things which are seen are temporary, but things which are not seen are eternal. So we see here two kinds of things that can be seen and things that cannot be seen. That is eternal. म्हणून आपण इकडे दोन प्रकारच्या गोष्टी बघतो, की पहिल्या ज्या डोळ्यांना दिसतात पण ज्या क्षणिक आहेत, आणि दुसऱ्या ज्या डोळ्यांना दिसत नाहीत पण त्या सार्वकालिक टिकणाऱ्या आहेत. आमेन. So there are things that can be seen. That means there are things which has physical evidence. आणि अशा काही गोष्टी आहेत ज्या आपण ज्या आपल्या डोळ्यांना दिसत नाहीत पण तुम्हाला प्रत्यक्ष शारीरिक पुरावा त्याचा मिळू शकतो. So we have our physical senses. If we don't have physical senses, then we can never, get connected to the physical things. आपल्याला जी शरीराची इंद्रिय आहेत, सेन्सेस आहेत, 5 ऑर्गन्स आहेत, सेन्स ऑर्गन्स, त्याच्याद्वारे आपण काही गोष्टी आपल्याला समजू शकतो आणि त्या आपल्याला समजल्या पाहिजेत. येस. As long as we are going to live in this world, we need our physical senses. We have to use them. But when we allow it to dominate us, then we become carnally minded. जोपर्यंत आपण या जगामध्ये जगत आहोत तोपर्यंत आपल्याला ही 5 इंद्रिय वापरावीच लागतील आणि वापरायची आहेत. परंतु जेव्हा ती 5 इंद्रिय माझ्या मनावर सत्ता चालवतात त्यावेळेला माझा स्वभाव जो आहे हा देह स्वभाव होत असतो. For example, if I am going to say I am going to walk by faith, not by sight, and close my eyes and walk, what will happen? आणि उदाहरण घेऊया की आपण वचन बायबल म्हणते की मी आता विश्वासाने चालतो, मी माझ्या डोळ्यांनी किंवा मला दिसते त्याने चालत नाही, तर मग आपण डोळे बंद केले आणि चालायला लागलो तर मग काय होईल? It's very dangerous. It will cost a person's life. आणि खूप धोकादायक आहे. आपण जीव पण आपला गमावू शकतो त्यामध्ये. Now, if somebody is going to put his hand in the fire, and if he is not going to feel the fire, what will happen? He is going to damage his hand, going to lose his hand. आणि सपोज एखादी व्यक्ती आहे, तिची आग तिकडे पेटलेली आहे आणि तिचा हात जो आहे तो आगीमध्ये घातला, तर मग काय होईल? कदाचित ती आग त्याच्या हाताला भाजेल आणि त्याचा हात पण तो गमावू शकतो. So I need my physical senses because I'm living in a physical world, and I need my physical senses to connect to the physical world. येस. आणि म्हणून मला जी शरीराची इंद्रिय आहे त्याची गरज आहे, कारण ह्या जगामध्ये मी राहते आणि या जगाशी कनेक्ट होण्यासाठी मला ती इंद्रिय गरजेची आहे. But the things that I see is temporary. The physical world is a temporary world. परंतु जे जग मी डोळ्यांनी बघत आहे, जे मला दिसतं डोळ्यांनी, ते सगळं तत्कालिक क्षणभंगूर आहे. Just like how there is a physical realm and there is a physical world, just like that there is a spiritual world, but this spiritual world is not like the physical world that is temporary, but this spiritual world is the eternal world that is more real than the physical. आमेन. आणि ह्या जगासारखंच हे जग जसं आपल्या डोळ्यांना दिसतं तसंच तितकंच खरं जे आहे ते एक आध्यात्मिक जग आहे. आणि हे जागतिक डोळ्यांना दिसणारं जग आहे हे इतकं पटकन निघून जाईल, संपून जाईल. परंतु जे दिसत नाही अदृश्य जग आहे ते मात्र सार्वकालिक काळासाठी आहे. आमेन. येस. Praise the Lord. That's the problem with us. For us, it is the opposite. For us, the spiritual world is like, something that is not real. But for us, the physical world is very real. Everything is happening. The physical is what is so real for us, and we get worried. We get into depression. We get into all those emotions. Why? For us, what we see is very real. परंतु आपल्याला मात्र नेमकं उलट वाटतंय. आपण काय करतो, ते फिजिकल हे जे जागतिक जग आहे आपल्या डोळ्यांना दिसणारं, ते आपल्याला इतकं खरं वाटतं की आपण इकडे चिंता करतो, आपण काळजी करत बसतो. आणि म्हणजे काय, आपल्याला वाटतं की हे जग जे आहे असंच कायम राहणार आहे. Yes or no? Yes.
That's what Paul is saying. ते संत पौल आपल्याला इकडे सांगत आहे. He's saying, yes, the things that I see is physical, but what I see is temporary. Yes. आणि तो म्हणतो की जे मी डोळ्यांनी बघतोय ते क्षणिक आहे, पटकन संपणार आहे, पण जे मला दिसत नाहीये ते अदृश्य जग जे आहे ते सार्वकालिक आहे. आमेन. Even though I see with my physical eyes things, I'm not going to look into what I see, but I'm going to look and focus on the unseen, which is more real and eternal. आणि तो म्हणतो की माझ्या डोळ्यांना दिसणारं जे जग आहे ते जरी मला खरं वाटत असतं तरी पण मी तिकडे लक्ष लावत नाही, तर जे जग मला डोळ्यांनी दिसत नाही, अदृश्य जग आहे, तिकडे मी लक्ष लावतो, कारण तेच खरं आहे आणि तेच सर्व काळ टिकणारं जग आहे. आमेन. Praise the Lord. So the physical world is temporary, and the spiritual world, which is very real, where the demons are real, the angels are real, God is real, the spiritual world is so real that is going to be for eternal. That is the real world that will be forever and ever. Now, for me to get connected to that spiritual realm, I have to use my spiritual senses, just like how God has given me physical senses to get connected to the physical world, to see things, to hear things, to understand, to smell. He has given me the 5 senses to get connected to the physical world. In the same way, God has given me spiritual sense to get connected to the spiritual, the unseen world. Yeah. आणि जे जग आपण जिकडे राहतो, जे आपल्या डोळ्यांना दिसतं, त्याच्याशी जडण्यासाठी, त्याच्यामध्ये राहण्यासाठी प्रभूने जसं आपल्याला डोळे, कान, नाक, त्वचा, जीभ दिलेला आहे, तसंच आपल्याला आध्यात्मिक जग जे आहे त्याच्याबरोबर कनेक्ट होण्यासाठी, त्याच्याबरोबर जोडण्यासाठी प्रभूने आपल्याला आध्यात्मिक इंद्रिय दिलेली आहेत. And this spiritual senses will start to activate only when a person will start to acknowledge, and when a person will start to renew the mind and change the thinking constantly and continuously. Now the faith sense, the spiritual sense starts to activate. Yes. आणि आपण पाहिलं की जसं आपण सुरुवातीला पाहिलं की जेव्हा मी ओळखतो की माझ्यामध्ये जेव्हा मी एक्नॉलेज करतो, ओळखतो की देवाचं वचन जे माझ्या आत्म्यामध्ये भरलेलं आहे ते जेव्हा मी वापरायला सुरुवात करतो, जो आरसा आहे तो, त्याच वेळेला मी आता आध्यात्मिक इंद्रिय वापरतो आणि मी आध्यात्मिक जगाशी जोडला जातो. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now, in the beginning, it might be, in the beginning, the physical senses will dominate us, because just like how, remember the elephant testimony, our mindset is based on what we have gone through in our life. Yes. आणि सुरुवातीला मात्र आपण जे आपली फिजिकल सेन्सेस आहेत, जी शरीराची इंद्रिय आहेत, त्याच्यावरच आपण डिपेंड राहणार, अवलंबून राहणार, कारण आपल्याला हत्तीची गोष्ट माहित आहे की छोटा तो हत्तीचं पिल्लू होतं, त्याच्या पायाला साखळदंड बांधला होता आणि तो जेव्हा ओढायचा प्रयत्न करायचा तेव्हा साखळदंड काही तुटत नव्हता साखळी. मग जसा तो मोठा झाला तरी साखळदंड तर त्याच्या शक्तीच्या बरोबर काहीच नव्हता, पण तो ओढायचा प्रयत्न कधीच केला नाही. त्याला समजलंच नाही की हे साखळी जी आहे ती मी सहज एका झटक्यामध्ये तोडू शकतो, कारण लहानपणापासून त्याचा विचार करण्याची पद्धत तशी झाली होती की साखळी मी तोडू शकत नाही. हे सिस्टर. Okay. Up to where you wrote, you are carnally minded when your thoughts center primarily on the physical realm. Physical realm, yeah. However, there is also an entire spiritual world. However, there is also an entire spiritual world. Just now we read in 2 Corinthians 4:18 that spiritual world is the eternal one. However, there is also an entire spiritual world. Now, when I say spiritual world, it's not just talking about heaven, or it's not just talking about something that is,
outside in the atmosphere or something that is outside. It's talking about the spirit part of me also. Yeah. When I say the spiritual world, it's also talking about my spirit. In my spirit, God has, the creator himself is in me. The power to raise the dead is in me. And this spirit world, this spirit in me, I cannot have any physical access to it. या आणि आपण बघतो की जेव्हा आपण 2 करिंथ दुसरे पत्र 4:18 वाचतो की जसं हे एक जागतिक जग आहे डोळ्यांना दिसणारा, तसं एक पूर्णपणे संपूर्ण एक आध्यात्मिक जग आहे आणि त्याचे परिणाम देखील इटर्नल, ते सार्वकालिक टिकणार आहे. जसं आपण बघतो की what is it after that, Sister Jocelyn? Spiritual world. I'm talking, okay, if I give this notes, then it will be easy for you to translate. I remember. तो ज्यावेळेस मी आध्यात्मिक जगाबद्दल बोलते, स्पिरिच्युअल वर्ल्ड, त्यावेळेला त्याच्यामध्ये माझ्यामध्ये जो स्पिरिट आहे, आत्मा आहे, तो पण त्याच्यामध्ये इन्क्लूड आहे, तो पण त्याच्यामध्ये समाविष्ट आहे. येस सिस्टर, I finished. Yeah. So, however, there is also an entire spiritual world, including realities within you. आणि एक असं जग आहे, आध्यात्मिक जग, की त्याच्यामध्ये माझ्यामध्ये वास्तव आहे, जे सत्य आहे माझ्या आत्म्यामध्ये, ते सगळं त्याच्यामध्ये स्पिरिच्युअल वर्ल्ड मध्ये समाविष्ट केलेलं आहे. येस सिस्टर. That exists beyond your spiritual perception. Sorry, that exists beyond your natural perception. Natural perception. आणि हे जे आध्यात्मिक जग आहे त्याच्यामध्ये माझ्यामधली जी वास्तवता आहे ती पण समाविष्ट केलेली आहे. आणि जे आपल्या नॅचरल परसेप्शन, म्हणजे आपल्या ज्या नैसर्गिक ज्या सगळ्या धारणा आहेत, ज्या आपण सपोज आपल्या बुद्धीने समजू शकतो, अशा ज्या गोष्टी आहेत, त्याच्या पलीकडच्या ह्या सर्व गोष्टी आहेत. Okay. Up to where you have written beyond your natural perception. So that's why, many people, even I in the beginning got very frustrated because I was trying to perceive God, understand God through my physical senses. म्हणून सुरुवातीला सिस्टर जॉस्टिन म्हणते की ती खूप निराश होती, एकदम अशी हताश झाली होती, कारण ती म्हणते माझ्या पण नैसर्गिक जे धारणा आहे, बुद्धी आहे, त्याच्याद्वारे मी देवाला समजून घ्यायचा, म्हणजे समजण्याचा प्रयत्न करत होते. Yes, sister. Can you give me just a minute, sister? Somebody can share a testimony. I'll just come in a minute. 1 minute. Sister Tanya, can you share some testimony regarding this? I have to unmute you. Okay. I'll just be back in 2 minutes. Cannot have. So many of it. Okay. Sister Sylvia? Yeah. I don't know. I shared this in the other Zoom English, the same Ministries. My sister had this very bad allergy. आणि सिस्टर तानिया आपल्याला म्हणते की पूर्ण दिवसभर इंग्लिश सेशन सुरू असत होतं जॉन्सनची, त्यामध्ये तिने ऑलरेडी ही साक्ष दिलेली आहे की तिला अतिशय वाईट अशी ॲलर्जी होती, तिच्या स्किन ॲलर्जी. यू हॅड like my sister had this itching and full body allergy. I heard that testimony. And every time I told her about Jesus, and she would just hear me and say okay. Your own family, it's difficult to tell them own. Yes. आणि आपले स्वतःच्या फॅमिलीला इव्हँजलाइज करणं खूप कठीण असतं, सुवार्ता सांगणं.
तर सिस्टर तानियाची बहीण आहे, तिने ऑलरेडी टेस्टिमनी दिलेली आहे इंग्लिश सेशन मध्ये, आपण पाहिली असेल ती. तर तिच्या पूर्ण शरीराला ना नेहमी अशी खूप खाज यायची पूर्ण, म्हणजे शी यूज्ड टू स्क्रॅच अ लॉट. Yeah, she used to scratch a lot. And every time when she called me up, my body's itching, my body's itching. So I told her, you stop talking all these negative things first. ओके. आणि सिस्टर तानिया, जिला हे वचन माहित आहे, तिने तिला सांगितलं की ती तिची बहीण नेहमी तिला सांगायची फोन करून की माझ्या सगळ्या अंगाला अशी खास सुटते. तर तानियाने तिला सांगितलं की तू पहिल्यांदा हे निगेटिव्ह नकारात्मक बोलायचं बंद कर. या. But still she would talk. पण तरी पण ती तसंच बोलायची की मला खाज करते, मला खाज करते. So one day she kept crying and saying, I'm coming to Borivali to see one doctor, because over there she stays in Bandra, and she was over there were a lot of COVID cases, so she was scared to go there to that doctor. आणि ती राहते, तिची बहीण राहते बँड्राला, आणि तिने एक दिवस सांगितलं तिला की आज मी ना बोरिवलीला डॉक्टरकडे येणार आहे. आणि बँड्राला ती डॉक्टरकडे जात नव्हती कारण ऑलरेडी तिकडे खूप कोविड केसेस होत्या, म्हणून तिला त्या डॉक्टरकडे जायचं नव्हतं, तर ती बोरिवलीला येणार होती डॉक्टरकडे. येस. So to keep her happy, I took her to this doctor who treated her. आणि मग तिला खुश करण्यासाठी सिस्टर तानिया तिला घेऊन डॉक्टरकडे गेली. So she finished full 10 days course, and I think another 3 days extra, I don't know what. Yeah, she finished all that full course. आणि मग तिने 10 दिवसांचा कोर्स कंप्लीट केला, अजून 3 दिवस जास्त तिने कंप्लीट केला तो डॉक्टरचा मेडिसिनचा. Then now she's scared to tell me only because she knows I will, so now her. So again Monday she's saying, what to tell you, it's still itching me. ओके. आणि 13 दिवसांचा कोर्स झाला तरी पण आता ती सिस्टर तानियाला सांगायला घाबरत होती कारण ती ओरडेल तिच्यावर, म्हणून तिने सांगितलं की काय, शेवटी सांगितलं की काय सांगू तुला, माझं अजून सगळ्या अंगाला अशी इचिंग खास करत आहे, अजून पण काहीच नाही झालं, फरक नाही पडला. So I told her, now listen. सांगितलं आता नीट ऐक मी काय सांगते ते. Then I again told her, I said, what did Jesus do for us on the cross? He took our sickness and he gave us good health. आमेन. आणि मी तिला सांगितलं की बघ, येशूने आपल्यासाठी क्रूसावर काय केलं, तर त्याने आपले आजार घेतले आणि आपल्याला आरोग्य दिलं आहे. येस. So everything was done already by Jesus for us. The victory, everything was done on the cross itself. आणि सगळ्या गोष्टी ज्या आहेत, सगळा विजय आहे तो क्रूसावर प्रभू येशूने तिथेच पूर्ण केलेला आहे, त्याचं सगळं कार्य संपलेलं आहे क्रूसावरती. येस. आमेन. So that day I spoke to her about how Jesus caused the fig tree, and I took authority in the name of Jesus, and I cursed that allergy from its very, very root. आमेन. आणि मग त्या दिवशी मी तिला सांगितलं की प्रभू येशूने कसा त्या अंजिराच्या झाडाला शाप दिला, आणि मग मी तिला ती सगळी ॲलर्जी होती ती सगळी मुळापासून निघून जाण्यासाठी मी त्या ॲलर्जीला शाप द्यायला सुरुवात केली. And I said, in the name of Jesus, just as Jesus cursed the fig tree and it withered from its root and never did it ever show up again, you allergy will never ever show up again. आमेन. आणि मी सांगितलं की जसा प्रभू येशूने त्या अंजीरच्या झाडाला शाप दिला आणि जे शाप दिला आणि सांगितलं की तू पुन्हा इथे मला दिसता कामा नये, आणि ते झाड पूर्ण वाळून गेलं, त्याप्रमाणे मी पण सांगितलं त्या ॲलर्जीला की मी तुला प्रभू येशूच्या नावाने शाप देत आहे, तू पुन्हा मला ह्या शरीरामध्ये दिसता कामा नये. येस सिस्टर. And I told her, be made clean in Jesus' name. आणि मी तिला सांगितलं की प्रभू येशूच्या नावाने तू शुद्ध हो. Be made clean. I told her, be made clean in Jesus' name. प्रभू येशूच्या नावाने तू शुद्ध केली जा, मी तिला सांगितलं येशूच्या नावाने. And then I remembered Brother Johnson when he spoke about his the 3 foo-foo-foos that you get those spirits out, you blow out hard, where he told us about this thing. So I told her, now you have to do something which you will not want to do, but you're going to do it wherever you are. So she's saying, I'm out. I said, nothing, going to do it. So I told her to blow hard 3 times out in Jesus. Yeah, blow hard out. Yeah. आणि मी तिला सांगितलं जसं ब्रदर जॉन्सनने आम्हाला सांगितलं होतं की तोंडाने आवाज करून असं 3 वेळा आपण ब्लो करायचं. आणि तिला मी सांगितलं की तू कुठे पण असू दे, तू घरात असं ते बाहेर असते, म्हणाली मी बाहेर आहे. तिला सांगितलं की तोंडाने असं तू आता ब्लो करायचंय आणि त्या आत्म्याला तू आता हाकलून द्यायचंय शरीरातून. येस. And I said, in Jesus' name, you spirit of allergy, out, out, out. ओके. आणि मी सांगितलं की येशूच्या नावाने जो ॲलर्जीचा जो आत्मा आहे, स्पिरिट आहे,
तो बाहेर निघून जा, बाहेर निघून जा, बाहेर निघून जा. येस. And then after 2, and now I told her, now do not listen to what do not, if your symptoms show you anything, tell the symptoms they are liars. या. आणि मी तिला सांगितलं, आता तुझे चिन्ह काही लक्षणं दिसतील तुला शरीरावर, पण त्या लक्षणांची तू बोल आणि त्यांना सांग की तुम्ही खोटे बोलत आहात, तुम्ही खोटारडे आहात. येस. But don't speak any negative. पण काहीच नकारार्थी चुकीचं तोंडातून बोलू नकोस. येस. And after 2 days, आणि 2 दिवसानंतर she's telling me, since 2 days now, my body has never even itched even little bit. प्रेज गॉड. आणि तिने सांगितलं, 2 दिवसानंतर मला सांगितलं की या 2 दिवसामध्ये माझ्या शरीराला जरा पण खाज खुजली सुटली नाहीये. प्रेज गॉड. And praise Jesus, and this itching has been happening right from the time the lockdown has started. आणि ती म्हणाली की ही जी खाज होती जेव्हा लॉकडाऊन सुरुवात झाली त्या वेळेपासून माझ्या पूर्ण अंगाला खाज करत होती. So praise God. So that's what. So this is exactly what we mind makes us look at what the physical realm is showing us, and then we tend to accept that. येस. आणि तुम्हाला जगातल्या गोष्टी, तुमचं शरीर जे आहे ते तुम्हाला काहीही सांगत असू दे, पण तुम्ही ते स्वीकारायचं नाही. तुम्ही देवाचं वचन बोलत राहायचं आहे. येस. But what our spiritual mind says, आणि जे काही आपलं आध्यात्मिक मन आपल्याला सांगत असते त्यावेळी, is that Jesus took all our sickness on the cross. की प्रभू येशूने माझे सर्व आजार त्या क्रूसावर घेतलेले आहेत. And gave us good health. आणि त्याने उत्तम आरोग्य दिलेलं आहे. येस. So that's how we need to operate on with our spiritual mind through faith. आणि म्हणून आपण विश्वासाने आपलं आध्यात्मिक मन जे आहे ते असं वापरायचं, कार्य करायला लावायचं असते आणि ते वापरून आपण आपलं आरोग्य घ्यायचं असते. Faith on God's word, the truth, what our Jesus has spoken. येस. आणि तर देवाच्या वचनावर, जे वचन प्रभू येशू स्वतः बोललेलं आहे ते वचन आपण घ्यायचं असतं. येस सिस्टर. Yeah, so this was regarding this. Praise God. Okay. Praise the Lord. Thank you. I did not listen, but I know something that is connected to the teaching. I was telling her about the same one, about the allergy that my sister has and how we operate with our carnal minds. Okay. The spiritual, yeah. Praise God. Praise God. So, God has given us our physical sense. In the same way, God has given us our spiritual sense. The physical sense for us to get connected to the physical world, and the spiritual senses to get connected to the spiritual world. प्रभूने जशा आपल्याला शारीरिक जाणीवा दिल्या आहेत तशा त्याने आपल्याला आध्यात्मिक जाणीवा पण दिल्या आहेत. आपण ज्या जागतिक जाणीवा आहेत त्या शारीरिक जाणीवा ज्या आहेत त्याच्याशी आपण ह्या जगाशी जोडले जातो, आणि ज्या आध्यात्मिक सेन्सेस जाणीवा आहेत त्याने आपण आध्यात्मिक जगाशी जोडले जातो. येस सिस्टर. As I said in the beginning, it was such a frustration because I thought that I can see God, I can feel him, I can touch him, so I can hear him. So I thought the only way I can get connected to someone is through my physical senses. आणि सुरुवातीला जेव्हा सिस्टर जोसेफिन म्हणते मी प्रभू मध्ये आले तेव्हा मी इतकी नाराज झाले, इतके निराश झाले होते, कारण मला असं वाटायचं की मला प्रभू दिसेल, मला देव दिसेल, मला त्याचा स्पर्श होईल, किंवा मला कुठेतरी तो म्हणजे काहीतरी मला असं समजेल, माझ्या त्याद्वारे मला काहीतरी जाणवेल की देव इकडे हजर आहे. Because if I have to know someone, I have to see that person, I have to talk to that person, I have to hear. Now when I wanted to see Jesus, when I wanted to know him, then my prayers were like, Jesus, I want to hear you, I want to see you, I want to feel you. So the relationship was based on the physical senses. आणि जेव्हा तिला बघायचं होतं की तिला प्रभू येशूला बघायचं होतं, त्याला फील करायचं होतं, परंतु मग तिची प्रार्थना काय होती की प्रभू येशू मला तुला बघायचं आहे, तुला फील करायचंय, तुला जाणून घ्यायचं आहे, अशी तिची प्रार्थना होती. हे सिस्टर. Anybody like me? Yeah. But then when I understood the spirit, soul and body, I understood
through my physical senses, I can never get connected to the spirit. The only way I can experience what is already in me is only by renewing my mind. या आणि जेव्हा मला हे स्पिरिट, सोल आणि बॉडी, शरीर, जीव आणि आत्मा ही शिकवणूक समजली, त्यावेळेला मला समजलं की मी आत्म्याशी प्रभूमध्ये अगोदरच कनेक्ट आहे. मला जे जागतिक किंवा जे फिजिकल सेन्सेस आहेत त्याच्यामध्ये प्रभूशी कनेक्ट जोडण्याची काही गरज नाहीये मला. Yes. Just like how we have our physical senses, we also have our spiritual sense, and that sense is called faith. या जसं आपल्याला शारीरिक जाणीव आहे त्याप्रमाणे आपल्या आध्यात्मिक पण एक जाणीव आहे, विशेष जाणीव ती म्हणजे त्यालाच आपण म्हणतो विश्वास. या So the physical senses, the five senses is given for me to connect to the physical world, and the faith sense is given for me to see, hear and understand the unseen. आणि ज्याप्रमाणे शरीराचे डोळे, कान, नाक वापरून मी हे जगातल्या गोष्टी समजून घेतो, त्यावेळेस तसाच विश्वास हे जे मला स्पिरिच्युअल सेन्स आहे, आध्यात्मिक जाणीव आहे माझी, ते वापरून मी आध्यात्मिक जगातल्या गोष्टी पाहू शकते आणि समजू शकते. That's why the scripture says that I can only understand spiritual things. How? Through my spirit. What is of the flesh is flesh, and what is of the spirit is spirit. And the scripture also says that this sense called faith will only come or only activate by hearing, and hearing by the word of God. Yeah. आणि मग ह्या आध्यात्मिक जगातल्या गोष्टी मी कशा समजू शकते, तर फक्त माझ्या आत्म्याद्वारे. आणि जसं वचन म्हणते की विश्वास कसा येतो, तर फक्त देवाचे वचन ऐकून, म्हणजे विश्वास वार्तेने म्हणजे वचनाद्वारे, आणि वचन हे देवाच्या शब्दाद्वारेच होत असते. Okay, write it. My brain and my five senses, my brain and my five senses cannot perceive spiritual things. My brain and my physical five senses cannot perceive spiritual things. Yeah. But my mind, but my soul can through God's word. But my soul can through God's word. माझा मेंदू आणि माझी 5 इंद्रिय जी आहेत ती आध्यात्मिक गोष्टी समजून घेऊ शकत नाही, किंवा त्या आध्यात्मिक गोष्टी त्या स्वीकारू शकत नाही. पण फक्त माझा जीव जो आहे तो देवाच्या वचनाद्वारेच आध्यात्मिक गोष्टी स्वीकारू शकतो. Yes. By faith we can believe things that can't physically be seen. By faith I can believe things. By faith I can believe things. I can believe things that can't physically be seen. That can't physically be seen. So faith is the ability to see something that I cannot see with my physical senses. By faith I can believe things that can't physically be seen. आणि विश्वासाद्वारे मी अशा गोष्टी पाहू शकतो आणि त्यावर विश्वास ठेवू शकतो ज्या मला दृष्ट डोळ्यांना दिसत नाही. Yes. You know, it's like you are a superman, superwoman. Yeah. You can see something that others can't see. You can hear something that others can't hear. You can see things that is beyond the physical. Yeah. आणि जसं आपण बघतो ब्रदर जॉन्सन मिस्टर इंडिया एक्झाम्पल देतात. सो मिस्टर इंडिया तो सगळं अदृश्य असतो आणि त्याला सगळं दिसतं, पण तो कोणाला दिसत नाही. त्याप्रमाणे इकडे काय होतं की आपण ज्या आध्यात्मिक जगामध्ये गोष्टी आहेत त्या आपण विश्वासाद्वारे आपल्याला दिसतात, ज्या दुसऱ्यांना दिसू शकत नाहीत. आपण पाहतो जर दुसरे पाहू शकत नाहीत. Yes, sister. You know, that's how God designed us. When God created man and when God designed man, man was given both the senses.
when God created Adam and Eve, he had both. He had the faith sense and he had the physical sense. But there is a big difference between the faith sense and the physical sense. The physical sense is very, very, very superior compared to the physical sense. The spiritual sense is very superior compared to the physical sense. आणि जेव्हा परमेश्वर देवाने माणसाला घडवलं, निर्माण केलं, तेव्हा त्याला असं घडवलं गेलं आहे की आपल्यामध्ये ज्या आध्यात्मिक जाणीवा, स्पिरिच्युअल सेन्सेस आहेत, त्या जे शारीरिक जाणीवा आहेत त्यापेक्षा कितीतरी उच्च प्रतीच्या अशा आहेत. येस सिस्टर. That's why the people in this world and we are very different. The people in this world, they can only see things that has physical evidence. They can only sense, understand, see, hear, and they perceive things only that has physical evidence. But the person who's in the spiritual realm, a person who's using faith, now this person is walking in a superior life, that this person can see things beyond the physical and also can see the physical. आणि देवा म्हणून फरक आहे आपल्यामध्ये आणि जे जगामधले लोक आहेत त्यांच्यामध्ये. आपण जे विश्वासाचे लोक आहोत ते वेगळे आहोत. जगामध्ये चालणारे लोक काय बघतात, त्यांच्या डोळ्याने जे दिसते, कानाने जे ऐकतात, ते जे त्यांना समजतं त्याच्याच आधारे ते चालत असतात. त्यांना फक्त शारीरिक पुरावा हवा असतो. जे त्यांना डोळ्याने दिसते त्याच्यावरच ते विश्वास ठेवतात. पण आपण जे आध्यात्मिक लोक आहोत ते काय करतात, आपण स्पिरिच्युअली खूप हाय आहोत, हायर लेवलला आहोत, कारण आपण आध्यात्मिक गोष्टी पण पाहतो आणि जे फिजिकल म्हणजे जे जगामधल्या गोष्टी पण बघतो आणि आध्यात्मिक गोष्टी पण आपण बघत असतो. येस सिस्टर. How are we living like normal people, normal life, or we are living a supernatural life using our supernatural senses? येस. आपण एक सामान्य जीवन जगतो की आपण एक दैवी जीवन जगतो. आपण दैवी आपली जी जाणीवा आहे त्या वापरतो आणि आपण दैवी म्हणजे देवाच्या राज्यामधलं जीवन जगत असतो. Yes. That's what we saw in Romans 12:2. Do not be conformed to this world. The word conform means to take the shape of, to take the form of. For example, when you make idli or sana or cake, now you pour the batter has no shape. You pour the batter in the mold, and when you steam it or you bake it, now what happens to the batter? The batter has no shape, but it will take the shape of the mold. आणि ज्याप्रमाणे आपण रोमकरासपत्र अध्याय 12 वचन 2 मध्ये म्हणतो की या युगाशी समरूप होऊ नका. डू नॉट बी कन्फर्म. जो शब्द आहे याचं मराठी त्यांचं इंग्रजी रूपांतर केलेलं आहे टू टेक द शेप ऑफ, म्हणजे चा आकार घेणे. जसं मी इडलीसाठी मी मिश्रण तयार करते, केकसाठी मी मिश्रण तयार करते, त्यावेळेला जर इडलीमध्ये मी त्या गोल साच्यामध्ये जेव्हा मिश्रण होते तेव्हा म्हणजे इडली गोल आकाराचीच होते. जर मी ती चौकोनी साच्यामध्ये होती तर ती चौकोनी आकाराचीच होईल. म्हणजे आपण. येस सिस्टर. देन व्हॉट नेक्स्ट? So we are in this world. Are we taking the form of the people of this world? Are we thinking like them? Are we allowing our senses to dominate us? Are we making decision based on what we see, hear and smell? आणि मग जर आपण या जगात राहतो तर मग ह्या जगातले जे लोक आहेत त्यांच्यासारखाच आपण विचार करतो का? आणि आपले जे सेन्सेस आहेत जे दिलेले आहेत देवाने त्याच्यासारखाच आपण विचार करतो का? जसं ते आपण केकचं बॅटर तयार करतो आणि त्या भांड्यात घालतो, केक बरोबर तसा शेप घेतो, त्याप्रमाणे आपण ह्या जगामध्ये आहोत. तर मी ह्या जगामध्ये जे लोक आहेत ते जसा विचार करतात तसाच मी विचार करते का? आणि तसाच मी गोष्टी करत राहते का? येस सिस्टर. So just like how when I pour the batter and when it is steamed, the idli or the cake or whatever it is, it takes the shape of the mold. In the same way, when I'm going to allow and live like others, allowing what I see, hear and smell to dominate and making decision based on my physical senses, now even though I have the supernatural ability in me, I'm just living my life like any other people in this world. आणि आपण काय करतो, आपण ह्या जगामध्ये राहतो आणि मग जगामधले दुसरे लोक जे आहेत ते जसं विचार करतात ते वागतात, तसंच मी डिसिजन्स घेतो, निर्णय घेते आणि तसंच वागत राहते. माझ्यामध्ये जरी दैवी कार्यक्षमता आहे, अबिलिटी आहे, तरी पण मी काय करते, मी ती वापरतच नाही, तर मी जगातल्या लोकांसारखंच वागत राहते.
Yes, sister. You know, when anybody in this world, when they see a problem, they can only see the problem in the physical. But when we go through a problem or a situation, we don't see it using just our five senses, because now we have our spiritual sense. We see the unseen, and we can see the root of the issue, and we can deal with the root. या आणि आपण ह्या जगामध्ये जगातले जे लोक आहेत त्यांच्या समोर जेव्हा एखादा प्रॉब्लेम असतो ते काय करतात, तेवढा फक्त प्रॉब्लेम बघतात आणि त्यांना तो प्रॉब्लेमच दिसतो, त्यांच्याकडे कुठलंही उत्तर नसतं. पण आपण जे आहोत, जे दैवी प्रेरणेने चालतो, आत्म्याच्या प्रेरणेने, ते काय करतो, जेव्हा प्रॉब्लेम येतो त्यावेळेला त्याच्या मागे आध्यात्मिक उत्तर, आध्यात्मिक जगामध्ये त्याच्यासाठी उत्तर लपलेलं असतं. त्याचं कारण पण आपल्याला, रूट पण माहित असतं. ते आपण आध्यात्मिक दृष्टी, आध्यात्मिक सेन्सेस वापरून आपण चालू शकतो. Yes, yes. For example, if somebody is in depression, in this world, you know, a person can see that problem in the physical. That person can use the brain, intellectual understanding, and can find out that the chemicals are imbalanced, and this is happening in the body, and that is happening in the body, and try to give some medicine to make the chemicals to be right. But when we are in the Word of God, we are not just seeing the physical part of the problem. We can see that there is a spiritual world, and words are not just words. Words are spiritual things, whether it is Word of God or any word that is contradicting to the Word of God. Now, when a person is allowing those seeds and acknowledging the bad seed, not acknowledging the right seed, and allowing those seeds, now that person is allowing that spirit to have access in his life. Now those words, those thoughts, that is affecting the brain, and that is the reason why the chemicals are imbalanced. So now when we see the problem, we are not dealing it with the physical realm, but when we see the problem, we are not just seeing the physical, but we are seeing the spiritual side. And now we use the Word of God to overcome the problem. जेव्हा एखादी व्यक्ती निराशेमध्ये जाते ह्या जगामध्ये, जगातली जागतिक व्यक्ती, तर डॉक्टर काय करतात, डॉक्टर तिच्यामध्ये कोणता हार्मोनल इम्बॅलन्स आहे का, काय असंतुलन आहे का, त्याच्या मागचं कारण शोधायचा प्रयत्न करतात. आणि आपण जागतिक व्यक्ती, सपोज या जागतिक व्यक्ती असं करतात जगामध्ये राहणाऱ्या, पण आपण आध्यात्मिक व्यक्ती ज्या असतो ते काय करतो, आपण पहिल्यांदा अशी जर व्यक्ती असेल तर तिला आपण काय करतो, आपण आध्यात्मिक आपली प्रेरणा वापरतो, विश्वास वापरतो, आणि मग कदाचित देवाचं वचन घेतो, तिला ते वचन बोलायला लावतो, जसं आपलं ब्रदर जॉन्सनने सांगितलं सिस्टर मरीनाच्या केसमध्ये. आणि मग ते त्याच्यामधून आपण त्यांना वचन बोलून बोलून त्याच्यामधून त्यांना बाहेर काढतो. परंतु ह्या जगातले लोक मात्र तसं करत नाही. ते निगेटिव्ह सीड्स घेतात, म्हणजे नकारार्थी गोष्टी घेतात, आणि मग त्यांना कळतं की ह्याचा परिणाम त्यांच्या मेंदूवर झालेला आहे, म्हणून ते मेंदूला ट्रीटमेंट द्यायचा प्रयत्न करतात. ते मेडिकेशन, औषध देऊन त्यांचा प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करतात. येस सिस्टर. Okay, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So, a person who is spiritually minded is a person who can see through his spiritual eyes as well as the physical eyes. Now, this person has the ability to overcome using, you know, the power and the ability that is in the spirit. Yeah. आणि एखादी व्यक्ती तिला आध्यात्मिक मनाची असते, स्पिरिच्युअली माइंडेड, जिचं मानसिकता आध्यात्मिक असते, ती काय करते, तर आध्यात्मिक दृष्टिकोनातून पण पाहते, आध्यात्मिक दृष्टीने पण पाहते, आणि शारीरिक दृष्टीने पण पाहतो. आणि तिच्यामध्ये त्या दोन्ही अबिलिटी असतात, कार्यक्षमता, की जागतिक दृष्टीने पाहण्याची आणि आध्यात्मिक दृष्टीने पाहण्याची. येस सिस्टर. येस सिस्टर, आय फिनिश. Yeah, okay. We saw in Romans 8:6, to be spiritually minded is death. Now, to be spiritually minded is life, and to be carnally minded is death. Now, carnally minded will not lead to death. No. Carnally minded is equals to death. Yeah. आणि आपण पाहिलं की कारण जे देह स्वभावाचे आहेत ते दैहिक गोष्टींकडे वचन 6, देह स्वभावाचे चिंतन हे मरण, पण आत्म्याचे चिंतन हे जीवन व शांती आहे. हे सिस्टर. Okay, you can write down. Yes. Spiritually mindedness
releases the flow of God's life, the flow of God's life in you. Releases the flow of God's life in you. Do you remember the picture of that spirit, soul, body? Yes. The wall. Yeah. Now, this scripture says exactly the same. When you become spiritually minded, now you are releasing the flow. Yeah. It's already in your spirit. Yeah. Now, when I become spiritually minded, I'm allowing the flow of what? God's life in my life. आणि आपण ते पिक्चर आपल्याला आठवतं, स्पिरिट, सोल अँड बॉडी. तर स्पिरिट, आत्मा आणि जीव ह्यांच्यामध्ये तो वाल्व आहे, तो टॅप आहे. ओके, तर आता आपण ट्रान्सलेट करूया की आध्यात्मिक दृष्ट्या मानसिकता जी आहे ती काय करते. आध्यात्मिक मानसिकता आपल्यामधून देवाचं जीवन जे आहे ते प्रवाही करतं, म्हणजे व्हायला सुरुवात करतं. आत्म्यामध्ये हा सगळा गॉड्स लाईफ आहे, देवाचं जीवन ठेवलेलं आहे आपल्या स्पिरिटमध्ये. आणि तिथून जेव्हा तो टॅप ओपन होतो, वाल्व ओपन होतो, त्यावेळेला तिथून आपल्या बॉडीमध्ये, आपल्या लाईफमध्ये हा प्रवाह वाहू लागतो. आमेन. So spiritual mindedness releases the flow of God's life in me. Yeah. Okay, John chapter 6 verse 63 says, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. आणि योहान अध्याय 8 आणि 63, आत्मा हा जिवंत करणारा आहे, देहापासून 6:63, देहापासून काही लाभ नाही. मी जी वचने तुम्हाला सांगितली आहेत ती आत्मा व जीवन अशी आहे. हे सिस्टर. Okay, is it the same in the Bible? John 6:63. Yeah. So the words of Jesus are what? It is spirit. It's not a physical thing. It's a spiritual thing. It's a spiritual thing. Yes. आणि येशूचे शब्द जे आहेत ते काय आहेत, ते आत्मा आहेत. म्हणजे हे काहीतरी जागतिक गोष्ट नाही, तर ती आध्यात्मिक गोष्ट आहे. And this word of God has life. आणि त्या देवाच्या शब्दामध्ये जीवन आहे. So what happens is, in my spirit I have, the fullness of Christ in my spirit. But now when I take this word, the word of God itself has the life and spirit of God. Now I'm feeding my mind with that word. Yeah. Now what is happening is I become spiritually minded. In my spirit I'm already spiritual, but when I start renewing my mind, now my mind also becomes spiritually minded. Yeah. आणि आपण बघतो की आपला आत्मा जो आहे तो ऑलरेडी आपण तिकडे अभ्यासलं की त्याच्यामध्ये ख्रिस्ताची पूर्णता आहे, देवाची पूर्णता आत्म्यामध्ये आहे, स्पिरिटमध्ये आहे. परंतु ज्या वेळेला मी देवाचं वचन घेते त्यावेळेला काय होतं, तर जो सोल आहे किंवा माइंड आहे, ते माइंड मध्ये पूर्णपणे देवाचं वचन घेतल्यामुळे स्पिरिच्युअल माइंडेडनेस, म्हणजे आपलं मन जे आहे ते पण आध्यात्मिक दृष्ट्या देवाच्या वचनाद्वारेच विश्वास ठेवू लागतं, कार्य करू लागतं. येस. So spiritually minded releases the flow of God's life in me, but carnally mindedness shuts it off. परंतु आपण दैहिक दृष्ट्या जेव्हा विचार करतो त्यावेळेला हे मन जे आहे, देवाचं जीवन जे आहे ते थांबतं, बंद होतं. येस. So when my thoughts are dominated by what the word of God says, आणि म्हणून जेव्हा माझे विचार जे आहे ते देवाचा शब्द काय म्हणतो त्याच्याद्वारे प्रभावित असतात किंवा वर्चस्व गाजवतात. when my thoughts are dominated by what the word says, I am spiritually minded. त्यावेळेला मी आध्यात्मिक मनाचा असतो. Okay, did you write that carnal minded is equals to death and spiritual minded is equals to life and peace?
carnal minded is equals to death and spiritually minded is equals to life and peace. जे देही स्वभावाचे आहेत ते म्हणजे देह स्वभाव जो आहे तो मरणासारखा आहे आणि जे आध्यात्मिक स्वभावाचे आहेत ते शांती आणि जीवनासारखे आहेत. येस सिस्टर. Okay. Can you take Isaiah 26 verse 3? आपण जाऊया यशया 26 verse 3. Is it talking about though will keep his mind perfect peace? Is that the same verse? I just check it out. त्याची निगा ठेवणारा मी परमेश्वर. How is it in English, sister? Isaiah, it is you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on him. Yes. Yeah. Same. यशया Okay. अध्याय 26 वचन 3. ज्याचे मन तुझ्याच ठाई स्थिर झाले आहे त्यास तो पूर्ण शांती देतोस कारण त्याचा भाव तुझ्यावर असतो. So the scripture says, you will keep his mind in perfect peace, whose spirit or mind, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. Yes. आणि वचन म्हणते ज्याचे मन, वचन असं म्हणत नाही की ज्याचा आत्मा, ज्याचे मन तुझ्या ठाई स्थिर झाले आहे त्याला तो पूर्ण शांती देतोस कारण त्याचा भाव तुझ्यावर असतो. You know, we saw that carnally minded is equals to death. Now, the word death here means fear, worry, anxiety, insecurity. All these things are fear, death. Yeah. आणि आपण पाहिलं की देह स्वभावाचं असणं म्हणजे मरण आहे. मग मरण म्हणजे काय तर सगळी आपण जी चिंता करतो, काळजी करतो आणि ऑलवेज आपल्याला धास्ती वाटत असते काही गोष्टींची, तो देह स्वभाव म्हणजेच मरण आहे. येस सिस्टर. We already saw the meaning of the word death means separation from God. आणि आपण पाहिलंय की मरण ह्या शब्दाचा आध्यात्मिक अर्थ काय आहे तर देवापासून दुरावा की देवापासून दूर जाणे म्हणजे मरण आहे. येस सिस्टर. The day we are born again in our spirit, we are connected to God 24/7. ज्या दिवशी आपण नव्याने जन्माला येतो प्रभूमध्ये त्यावेळेला आपण 24/7 म्हणजे संपूर्ण काळ आपण प्रभूशी जोडलेले आहोत. But when I'm carnally minded, I'm shutting off my spirit. We saw it is like closing the tap tight. It's putting it off, putting the valve off. So when I'm carnally minded, even though in my spirit I'm connected to God, I am putting it off, I'm shutting it off. Now I'm experiencing death, even though I have life in me. आणि जेव्हा मी देह स्वभावाचा असतो त्यावेळेला काय होतं तर मी देवापासून पूर्णपणे स्वतःला दूर ठेवलेलं असतं. देवापासून मी शट ऑफ म्हणजे बंद केलेलं असतं स्वतःला आणि म्हणून मी मरणाचा अनुभव घेते, आध्यात्मिक मरणाचा. येस. So I can have life, I can have healing, I can have love, I can have joy. But if I'm going to be carnally minded, I'm only going to experience death like any other people in this world. पण मी जर ह्या देह स्वभावाची असेल तर माझ्या आत्म्यामध्ये सगळं शांती आहे, आनंद आहे, जॉय आहे. पण जर हा मी सपोज स्पिरिट माझा वेगळा आहे. Okay. Done? Praise the Lord. She's not there. I think she got disconnected. She got disconnected. Praise God. You can translate, brother. Don't ask me what I said.
1 second. I think this teaching must be a revision, right? Yes. You can translate or you can share some testimony We can until she comes. share a testimony if somebody would like to. Yeah, yeah. It became like Sister Tanya is testimony bank. Okay, so if I'll share with you one testimony, but I'll sound so foolish, and you may think that what this one is talking, but then I don't mind being people laughing stock, someone laughing at me, but for my Jesus, I would say it is what he has done. So that's the thing is that I'm thinking, would anyone believe that it can happen? I don't know, but this is what my God has actually done. Okay. So, we have this farmhouse, and we have a kacha road, a road which is very, very bad to go into the farm. Okay. And my husband was talking to me the other day, and he says, Tanya, we have to get that JVC or whatever that thing is because on that road, the center is like big stones, and at the side is like little flat, but in between you can't even take a car inside. Okay. And whenever we take our car, we park it way far away and then we walk in. So he says, we'll have to do that. I said, see, Kirat, we cannot do that till this lockdown period is cleared off and we get, to go over there. So he says, okay and all. I said, but can we make a vision? Can we come into an agreement that, the road, God does it, So he said, okay. So I said, see, I visioned that nothing is impossible with God. And I said, come, we make an agreement prayer. So I said, in Jesus' name, Lord, you said when two people agree with anything on earth, it is done by our Father in heaven in the name of Jesus. Lord, I believe, Lord, Matthew 18, verse 19 says so, Lord. And I come into agreement with Kirat and I vision, Lord, you said, write your vision. And yes, God, this is our vision that you have made this road, perfect for us to take our car in and everything. Because, Lord, everything is possible with you. Okay. So I said that to him. And everything is possible with God. Means Jesus, what? yes. Me There's cooperating nothing impossible with God. Yeah. Means me cooperating with God. See, God cannot do anything without me cooperating with him. Yes. Many So people say this, nothing is possible with God. They think Yeah. God has to do the impossible. Yeah. No. God is saying, I can do the impossible with you when you you cooperate. So yeah. I said, Lord, in the name of Jesus, and this is what happened. Okay. Now, 2 days back, my sister went 2 days or day before yesterday. She had gone to the farmhouse with her husband. They got permission from the police to go there and have a look at the place. So they went there and they took their car and they went. And as usual, my brother-in-law is very, he gets very irritated because every time they have to park their car outside and walk and all. And he did exactly that. They parked their car outside and they started walking in and they started going there inside. And then afterwards he walked and they saw that the road is like, so much better. Like everything is so but like, very good. So he went back and he told Tina, he's saying, Adi, the road is good. So we can go and bring the car in. And they actually brought the car inside. And then twice and thrice they've been going up and down because there was some electric issue there. The lights had gone off because of the cyclone. So they had to get that electrician, and also twice and thrice they've been in and out of the road.
So Tina was sharing with me that, we took the car inside. I said, where inside? So she says, inside the farm. I said, and I told her, I said, and Sachin, what he had to say? Saying, no, Sachin said the road is so good and everything was fine and it was good. So he took the car. They said he could take the car in. My Sachin is my brother-in-law. So Okay. I said, praise God. Then I told her, I said, Tina, this is what happened. I was talking to Kirat and he was saying about this road, because now in the rains, we'll have problems to go inside with the car and with this rain and the road. And then we made a vision that God, in Jesus' name, this road is good. And, everything is, we made this vision and an agreement prayer. And then I said, I must share this with Kirat. I must tell him because he will know exactly what I'm talking about, because I know we did that. And I call up Kirat and I said, this is what happened with the road. And we were so excited. We said, praise God. So I was just saying that, there's, with the God in us, the Holy Spirit in us, just trusting in him and his word, which is the truth, he will bring anything that we speak to him in the word that God has given us, that Jesus himself, into manifestation. We just have to believe it from our heart. And speak it out of our mouth. Yes, and confess with our mouths. We need to believe from your heart that yes, your God will do everything. He's already done it all. We just have to believe and confess. And believe and open the wall so that it will flow. So that's what I was just saying. I said, my God, how will anyone believe now this road can this road can be have you seen in a center in Goa, there was like from the main road, at least you have to walk 1 kilometer inside. There is no transport, and it is more than a kilometer, I guess. And if you see that road, especially the rainy season, there is no chance you can walk. Yes. But every time when we go that way, we would speak, thank you, Jesus, for the road has come. And not only a new road, the road has come only till the center, not beyond that, with the lights. Yeah, praise God. Praise God. So that's what happens when we start speaking the unseen, because we are not tapping into the natural. About super, we become Supermen. Yeah, supermen. Yes. Because we are normal people. When the supernatural, the God is in us. Now we are not natural, we are supernatural. In Jesus' name. When the natural is mixed with the super, we are supernatural. Through Jesus, we are supernatural. And that's what happened. And, I was just thinking, I said, lockdown period, there's nobody even going there. Everybody is only in their houses. They're not allowed. Everything is closed over there in those villages. This is in Bangao, Danu. Said, no way is the government going to allow anybody to come and do this road up or do anything. And I was just like so excited. I said, God, thank you so much. It was really. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So Sister Sylvia is there? Yes. Okay. So to be carnally minded is equals to death. Means I am completely disconnected from God and living in this world as if there is no God. Even though in my spirit I have the fullness of Christ, when I'm carnally minded, I have put the valve off, I have shut it off, that I'm disconnected, and carnally minded is equals to death. Now I'm experiencing death and I'm questioning, Lord, why did this happen? Why did that happen? Why am I in sorrow? Why am I in depression? Not realizing to be carnally minded is equals to death. Yeah. आणि ज्या वेळेला मी देह स्वभावाची होते, म्हणजे मी जागतिक होते, त्यावेळेला मी नक्की काय करते, तो जो वाल्व आहे स्पिरिट आणि सोल मध्ये आपण तो वाल्व बघितला आहे, टॅप, तो मी पहिल्यांदा बंद करते. आणि दुसरे म्हणजे मी पूर्णपणे डिस्कनेक्टेड होते. प्रभू आणि मी, आमच्या दोघांमध्ये कुठल्याही प्रकारचं जोडणी, कुठल्याही प्रकारचे संबंध राहत नाही.
आणि मग मी प्रभूला प्रश्न विचारते की माझ्या जीवनामध्ये असं का होत आहे, माझ्या जीवनामध्ये तसं का होत आहे. म्हणजे एकतर मी प्रभूशी जोडलेला नाही, त्याच्या वचनामध्ये नाहीये, पूर्णपणे जगाप्रमाणे चालतो आणि नंतर मी परत प्रभूला प्रश्न विचारते, कारण मी देह स्वभावाचं जीवन जगते. येस सिस्टर. To be spiritually minded is equals to what? Life and peace. Life and peace. Just now we saw a scripture for peace in Isaiah 26 verse 3. Now, do we experience peace when things go wrong in our life? Yes. Sister Sylvia? Yeah. I should ask your daughter now. Mommy is peaceful 24/7? She might come and say yes. Otherwise today no dinner for me. When things go, what? Yes or no? Tell her the question. Tell her the question. Mommy is full of peace 24/7? Not always, most of the times. Most of the time. Praise God. So, you know, many times our peace goes into pieces when we get a bad news, when things don't go the way that we want it to go, when things doesn't happen the way I want it to happen. Yeah. आणि खूप वेळा आपली जी शांती असते ती कधी शांती पीस इंटू पीसेस, इंग्लिश मध्ये ते होतं, अशी तुकड्या तुकड्यामध्ये विभागली जाते. जेव्हा गोष्टी मला पाहिजे तशा घडत नाहीत आणि काहीतरी वेगळं घडतं, त्यावेळेला माझी शांती राहत नाही माझ्याकडे, मी डिस्टर्ब होते. येस सिस्टर. Correct? But in our spirit, do we have peace? पण आपल्या आत्म्यामध्ये, येस, आत्म्यामध्ये शांती असते ऑलवेज. But in our mind, do we have peace? आपल्या मनामध्ये शांती असते. नो. No. Okay. Can you read that? Isaiah? Yeah. 26. Isaiah 26:3. We're getting disturbance. One minute. Yeah. Isaiah. You can read that, sister. आयजाया यशया अध्याय 26 वचन 3. ज्याचे मन तुझ्या ठाई स्थिर झाले आहे, ज्याचे मन, आपण मगाशी पाहिलं की आत्मा नाही तर आता वचन मनाबद्दल बोलते, तर ज्याचे मन तुझ्या ठाई स्थिर झाले आहे त्यास तू पूर्ण शांती देतोस, कारण त्याचा भाव तुझ्यावर असतो. Okay, so this scripture says, "Thou will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on him," means on the word of God. Yeah. आणि वचन म्हणते की ज्याचे मन तुझ्या ठाई स्थिर झाले आहे त्याला तू पूर्ण शांती देतो. तुझ्या ठाई म्हणजे कुणा ठाई? परमेश्वरा ठाई. आणि परमेश्वर म्हणजे देवाच्या वचना ठाई, देवाच्या वचनावर स्थिर झाले आहे. येस सिस्टर. Okay. When I say peace in this world, peace means when everything is happening according to my will, then I have peace. या. आणि आपल्याला वाटतं शांती, जेव्हा आपण शांती बद्दल बोलतो तेव्हा आपल्याला काय वाटतं की जेव्हा माझ्या आयुष्यामध्ये सगळं काही माझ्या मनासारखं चाललेलं आहे, चांगलं चाललेलं आहे, तेव्हा मला शांती वाटते. येस सिस्टर. But this is the peace that we can experience in the midst of the trials, in the midst of the persecution, in the midst of all those problems that we go through. We can have this peace. This peace is when I experience this peace when I'm spiritually minded. या. आणि माझ्या जीवनामध्ये जेव्हा परीक्षा येतात, संकट येतात, छळ होतो, त्यावेळेला माझ्या मनामध्ये जी शांती असते ती शांती म्हणजे खरी शांती आहे. येस सिस्टर. That's what the scripture says, that you will keep him. It is God himself who will keep my mind in perfect peace. You will keep him in perfect peace. Whom? The one whose mind is stayed on the Lord, the one
who's renewing the mind constantly, the one who's acknowledging the word of God, the one who's constantly spending time in the mirror, the one who is opening the mouth and speaking the word regardless of what he feels. Now, when I do this, the peace is not coming from me, but God himself is going to give me that peace that is in my spirit. The peace is released, and it is God who is going to keep me in perfect peace. येस. आणि वचन काय म्हणते की तू त्याला परिपूर्ण शांती देतोस. तू म्हणजे प्रभू स्वतः. कोणाला देतो शांती? ज्याचं मन परमेश्वरावर स्थिर आहे. परमेश्वर म्हणजे कोण? देवाचं वचन. ज्याचं मन देवाच्या वचनावर स्थिर आहे त्यालाच ही परिपूर्ण शांती मिळते. जो रात्रंदिवस ते वचन वाचतो, त्यावर मनन चिंतन करतो, त्याच्याबद्दल विचार करतो, वचन बोलतो, त्यालाच परिपूर्ण शांती परमेश्वर दुसऱ्या कोणी देत नाही. आपण पण स्वतःला देत नाही, तर प्रभू स्वतः त्या व्यक्तीला ती परिपूर्ण शांती, परफेक्ट पीस देत असतो. In Philippians chapter 4, verse 6 and 7, we see, be careful for nothing. Means, do not worry about anything, but in everything by prayer and supplication. Now, if you see the scripture very carefully, he is saying that your supplication should not be with worry, but it should be with thanksgiving. Yeah. For us, usually supplication means what? Telling my problem. Yeah. आणि ज्यावेळेला आपण म्हणतो की कशाविषयी चिंताक्रांत होऊ नका, तर सर्व गोष्टीविषयी प्रार्थना व विनंती. आता इकडे इंग्लिश शब्द आहे सप्लिकेशन. So what did you say about that word, sister? I said, for us, supplication means, suppose, after the prayer meeting, I'm telling anybody has a prayer request, supplication, you can write and give. Now, everybody will write all good things and give, right? I'm so happy, I'm so joyful, I'm blessed. Yeah. Sister Tanya? Yes. I'll take you for one retreat and I'll give you all the prayer requests. Yeah. Yeah. Sister Sylvia, that's how you get prayer requests? No. So what will be in the supplication? I want this, I want that, also news. Only that? Petitions. Yeah. Not only that, my husband is drinking, my children are not obeying. Yeah? Yeah. It is all about problem. Yeah. But if you see the scripture, it says, before God would say, he's saying, before he's asking us to give the supplication, he's telling us, do not worry about anything. Yes. आणि जेव्हा आपण एखाद्या रिट्रीट साठी जातो त्यावेळेला तुम्ही शेवटी सांगा की रिट्रीट संपल्यावर की तुमची विनंती, तुमच्या मागण्या काही असतील त्या आम्हाला लिहून द्या. मग त्या आपण लोक काय करतात, तर लोक चांगल्या गोष्टी लिहित नाही, तर ते सांगतात की माझा नवरा व्यसनामध्ये आहे, माझ्या पोराला नोकरी पाहिजे, हे सगळं त्याने लिहून दिलेलं असतं. सो Do not worry about something, or do not worry about anything. Anything. पण वचन म्हणते की सुरुवात आहे वचनाची फिलिपिकरास पत्र 4:6 मध्ये की कशाविषयी चिंताक्रांत होऊ नका. एनिथिंग, म्हणजे गोष्टीविषयी. And let your supplication be known with complaining and grumbling. No. With thanksgiving. With thanksgiving. Usually when will we give thanks? When we receive something. When we know that somebody has given me, then I give thanks. Yeah. So God is saying, even before you give your supplication, acknowledge that every need of you is already given to you. Every good thing is in you. When you acknowledge every good thing is in you, now your supplication is not asking, but it is thanksgiving. Yeah. आणि वचन काय आपण नीट समजून घेऊया की जेव्हा आपण आभार प्रदर्शनासह आपली मागणी देवाला कळवा. मग आपण आभार कधी मानतो? जेव्हा आपली एखादी गोष्ट आपल्याला मिळते, स्वीकारतो, त्याच वेळेला आपण आभार मानतो. मग आपण इकडे स्पष्टपणे आपण आभार मानायचे आहेत, कारण आपण विश्वास ठेवला पाहिजे की ती गोष्ट मला अगोदरच मिळाली आहे, नंतरच आपण ती आभार मानत असतो. येस सिस्टर. Many of us would take the scripture and say, God told to give the supplication. No, you did not read it properly. God didn't just say, let your supplication be. No. He said, do not worry about anything, and then let your supplication be known. How? With thanksgiving.
How do I give thanks? By acknowledging, thank you, Jesus. Yes, this is what the doctor's report says. But I thank you, Jesus, that your word of God says that I acknowledge by your stripes I am already healed, and I give thanks. And that's how I should let my supplication know. या आणि वचन काय म्हणते, काही लोक म्हणतात की देवाने सांगितले की तुमच्या मागण्या प्रभूला सांगा, परंतु तसं नाही येते. तिकडे म्हटलंय की आभार प्रदर्शनासह. म्हणजे तुम्ही जेव्हा एखादी मागणी ठेवता, सपोज तुमच्या हातामध्ये डॉक्टरचा रिपोर्ट आहे, कॅन्सर रिपोर्ट आहे, पण तुम्ही प्रभूला सांगा, प्रभू मी तुझा आभार मानते, कारण आभार प्रदर्शन सांगितलंय तिकडे, तुझा आभार मानते की माझा कॅन्सर बरा झाला आहे. म्हणजे अशा प्रकारे आपली प्रार्थना आपण बदलायची असते. आपण काय करतो, फक्त आपल्या मागण्या आणि विनंत्या प्रभूला सांगत राहतो, पण आपली प्रार्थना करण्याची पद्धत बदलायची कशी ते वचन आपल्याला सांगते. Yes. And the 7th verse says, and then you will see your supplication manifest in your life. No, God's peace. You know what happens? When I acknowledge the word of God, and when I renew my mind and start giving him thanks and praise for what is already done, just like how Sister Tanya said that they already saw it, it's done, and they started to thank him. They did not ask or beg God, Lord. They would have complained, what kind of road is this? Every time we have to walk, what to do, Lord, please, can't you see? Do we ask God, can't we see how I'm suffering? Can't you see, Lord? Can't you hear my prayers? No. That's not what the scripture says. It says with thanksgiving. How? Thank you, Jesus, that this is done. And when they made that prayer, now, what is the first thing that happens? The first thing that happens is, in the 7th verse, and the peace of God, which passes all understanding. The peace of God that passes all understanding. या आणि आपण बघतो की वचन नीट समजून घेऊया की जेव्हा आपण एक्नॉलेज करतो, म्हणजे देवाचं वचन समजून घेतो, मनाचं नवीकरण करतो, प्रभूला धन्यवाद देतो, त्याचा आभार मानतो. तिच्या ताण्याने साक्ष दिली की तो रोड त्यांचा जायचा होता तिथपर्यंत, तिथे तो रोड खडबडीत होता, त्याने देवाचे आभार मानले, अग्रीमेंट प्रेयर केली, आणि मग त्यांना दिसलं की रोड ऑटोमॅटिकली लॉकडाऊन मध्ये पण तो रस्ता चांगला झालेला आहे. त्याप्रमाणे आपण पण देवाचे आभार मानायला सुरुवात करायची. आणि मग नंतर काय होतं, तर वचन 7 म्हणते की सर्व बुद्धी सामर्थ्याच्या पलीकडे असलेली देवाने दिलेली शांती. Yes, sister. Now, the word surpassing all understanding means, in my human understanding, the problem is still the same. Yeah. In my human understanding, I could still see the physical symptoms the same. But now I have a supernatural peace that is released from the spirit. Yeah. आणि वचन 7 मध्ये जे आहे की बुद्धी सामर्थ्याच्या पलीकडे म्हणजे काय, तर माझा प्रॉब्लेम आपले ह्युमन अंडरस्टँडिंग जे आहे, मानवी जी माझी बुद्धी आहे, तिकडे प्रॉब्लेम तोच आहे, सिच्युएशन तशीच आहे, पण तरी सुद्धा जी माझ्या, व्हॉट यू सेड आफ्टर दॅट सिस्टर, द सिच्युएशन, द प्रॉब्लेम इज सेम, but I have peace. Now usually when will we have peace? When everything is going the way which we like. But this peace is the peace that's surpassing all understanding. पण त्या सिच्युएशन मध्ये, त्या परिस्थितीमध्ये, त्या प्रॉब्लेम मध्ये सुद्धा माझी शांती जी आहे ती तशीच आहे, जी माझ्या बुद्धी पलीकडे आहे, जी मला कधी समजू शकत नाही, त्या पलीकडची अशी शांती प्रभू मला देतो. Yes, praise the Lord. Okay, some translation it says passes, some translation it says surpasses. Okay, passing, surpassing all understanding. Yeah. Now, what does this peace do? Some translation says that this peace will guard your hearts and your mind. So what it will do? It will guard. It will protect. Yeah. It will guard my heart and my mind through Christ Jesus. आणि ही शांती काय करते, तर ती माझे हृदय आणि माझं मन, म्हणजे माझं अंतःकरण आणि माझं मन, ह्या दोघांना ती राखते, ह्या दोघांचं ती संरक्षण करते. We saw in Isaiah in 26:3 that he will keep, God will keep
our mind, keep him in perfect peace, whose mind is stayed on him. Yeah. So now, when I start giving thanks and acknowledge his word, and when I start speaking the word, it is God who gives me that peace. With my senses, the problem is still the same, but yet I can experience a peace. Now, this is not just peace, but this peace is guarding my mind. From what? From what I see is not going to affect me. From what the doctor's report is saying, that is not going to affect me, because my mind is guarded with what? With the peace of God. या आणि वचन आपण वाचलं यशया 26:3 मध्ये की ज्याचं मन प्रभू ठाई स्थिर आहे, परमेश्वराच्या ठाई स्थिर आहे, त्याला परिपूर्ण शांती मिळते. आता आपण बघूया की आपल्या जीवनामध्ये प्रॉब्लेम येतो, समस्या येते, अडचण येते, संकट येते, पण अशा वेळेस मला शांतीचा अनुभव मी घेत असते, कारण माझ्या मनामध्ये आपण मगाशी वाचलं की माझी बुद्धी जी आहे तिकडे प्रॉब्लेम तोच चालू आहे. आपल्या बुद्धीला या गोष्टी समजत नाही, पण त्याच्या पलीकडे जाऊन परमेश्वर आपल्याला शांती देत असतो, कारण त्याच्या वचनाद्वारे ही शांती आपल्याला मिळत असते. येस, You would have surely experienced this in your life. या When you are in the word of God, studying the word and meditating and speaking it, when you go through trials, the same problem earlier, you would have got irritated, you would have opened your mouth and you would have spoken things, you would have done things that is really, but now the same problem, you could see that it is not affecting you. Now you can see there is a peace, and this peace is the peace that surpasses all understanding. Now that peace is guarding your heart, that situation is not going to impact you. येस. आणि आपण सगळ्यांनी हा अनुभव घेतला असेल की ज्या वेळेला आपण देवाच्या वचनाचा अभ्यास करतो, त्यावर चिंतन करतो, आणि मग पूर्वी जसे प्रॉब्लेम यायचे, संकट यायचे, तेव्हा आपण इरिटेट व्हायचो, आपल्याला समजायचं नाही काय करायचं, काय करू आणि काय नको. पण जसं आपण देवाचं वचन येतो आणि उभे राहतो, आपण चिंतन करतो, त्यावेळेला आता आपल्याला एक शांती मिळते, आणि जी शांती आहे ती वचन म्हणते त्याप्रमाणे आपल्या बुद्धीच्या पलीकडची अशी आहे. येस सिस्टर. Okay, I can finish with this example. For example, when we see Jesus was in the boat, and in the midst, when he was traveling in the boat, there was a big storm. या आणि आपण आपण पाहतो येशू त्या सरोवराच्या मध्यभागी होता, त्या बोटीमध्ये बसलेला होता, आणि जेव्हा तो झोपलेला होता त्यावेळेला तिकडे वादळ येतं सरोवरामध्ये. येस सिस्टर. So did Jesus panic? येशू घाबरला तिकडे? नो. Did he got fear? No. त्याला भीती वाटली? नो, नाही. Now, if he is going to panic or have fear, that means he's carnally minded. So carnally minded is equals to what? Death. आणि येशू जर घाबरला असता किंवा त्याला भीती वाटली असती, तर याचा अर्थ आहे की तो पूर्णपणे त्याचा देह स्वभावाचा असता, आणि आपण अभ्यासल्याप्रमाणे देह स्वभाव म्हणजे काय? मरण आहे. हे सिस्टर. But if we see, even though there is a storm, there is a cyclone, there is all those things, the heart of Jesus was guarded. The mind of Jesus was guarded with the peace of God, the peace of the Father. He had such peace that storm couldn't even touch him. आणि येशू जरी त्या वादळात होता, तो बोटीमध्ये होता, तरी पण त्याचं हृदय जे होतं, त्याचं मन जे होतं ते संरक्षित होतं. त्याला एक प्रकारचं कुंपण होतं, पहारा होता स्वर्गीय पित्याद्वारे, आणि म्हणून तो इतका शांत होता वादळामध्ये सुद्धा. The reason is because Jesus' mind was stayed on the word of God. God gave him perfect peace. आणि कारण येशूचं मन जे आहे ते पूर्णपणे त्या वचनावर लागलेलं होतं, म्हणून त्याला पित्याने परिपूर्ण शांती दिलेली होती. Now this peace is surpassing understanding. At the same time, this peace is guarding my heart from that storm affecting my life. But when I have this peace, I am going to impact the storm. What did he say? He rebuked it. And he said, be still. आणि ज्या वेळेला माझ्या हृदयामध्ये अशी शांती असते आणि माझं हृदयाचं संरक्षण झालेलं असतं, ते हृदय माझं संरक्षित असतं, त्यावेळेला मी स्वतः त्या वादळाला धमकावणार आहे, कारण प्रभू येशू काय म्हणाला की शांत हो. येस. Praise the Lord. That's what is called to be spiritually minded, because spiritually minded is equals to life and peace.
आणि ह्यालाच म्हणतात की आपण आध्यात्मिक मनाचे होणार, कारण आध्यात्मिक मनाचे होणे म्हणजेच त्याचा अर्थ आहे की शांती आणि जीवन आपल्या मध्ये आहे. आमेन. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Any questions? No, sister. Okay. Shall we close? Yes, sister. Yeah. Okay, sister, you can make the closing prayer. पिता, पुत्र आणि पवित्र आत्मा यांच्या नावे. आमेन. Amen. स्वर्गीय पिता, आम्ही तुझे आभार मानतो. तू आम्हाला अनेक रहस्य शिकवली आहे. विशेष करून तू आम्हाला कार्नल माइंडेड अँड स्पिरिच्युअल माइंडेड सिस्टर जोसलिन द्वारे प्रभू तू आम्हाला शिकवलं आहे की देह स्वभाव आणि आध्यात्मिक स्वभाव ह्यामध्ये काय फरक आहे. आणि आज आम्हाला जे कीवर्ड्स जे मिळाले आहेत, जे महत्वाचे शब्द म्हणजे जेव्हा आम्ही देह स्वभावानुसार चिंतन करतो तेव्हा आम्हाला आमच्या समोर मरण असते, परंतु जेव्हा आम्ही आध्यात्मिक तुझ्या शब्दाप्रमाणे आम्ही चिंतन करतो प्रभू, तेव्हा आमच्यामध्ये शांती आणि जीवन ह्या दोन्ही गोष्टी येत असतात प्रभू. आज अनेक गहन गोष्टी प्रभू तू आम्हाला उघड केल्या, विशेषतः स्पिरिट, सोल, बॉडी, आत्मा, जीव आणि शरीर हे कसे कार्य करतात आणि आम्ही आमच्या आत्म्यामध्ये तुझं जीवन, तुझा शब्द, आनंद, प्रीती, शांती सगळं तिकडे ठेवलेलं आहे प्रभू. फक्त आम्ही तो वाल्व उघडा करायचा आहे आणि ते जीवन आमच्यामधून तुझं जीवन वाहू लागते प्रभू, आमच्या स्वतःसाठी आणि इतरांसाठी प्रभू. प्रभू ह्याच महान रहस्य तू आम्हाला शिकवली त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते प्रभू. ज्यांनी आम्हाला ही रहस्य शिकवली आहे, जे रात्रंदिवस परिश्रम करत आहेत प्रभू तुझे वचन इतरांना सांगण्यासाठी, ते सर्वजण सिस्टर जॉसलिन, ब्रदर जॉन्सन, ब्रदर जूड, सिस्टर मरीना, या सर्वांना प्रभू तू आशीर्वादित केलेला आहे. त्यांना तू उत्तम आरोग्य दिलेलं आहे प्रभू आणि त्यांना प्रभू तू आमच्यासाठी निवडलेला आहे त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते. आम्ही जे ऑनलाईन सेशन्स बघत आहोत प्रभू, आम्हा सर्वांना हे वचन समजलेलं आहे आणि प्रभू ते वचन आम्ही नीट समजून घेऊन इतरांना देखील शिकवलेलं आहे त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते. ही प्रार्थना मी प्रभू येशूच्या नावाने करते. आमेन. Amen. Praise the Lord. थँक्यू. थँक्यू. Thank you, Jesus. Thank you. सिस्टर जॉस्टिन. Thank you, Sister Thank you. Jyoti. Thank you all. थँक्स अ God लॉट. bless you. या. God bless you all. Thank you, brother. Thank you. God bless you. So we all see tomorrow. Same time. Yeah, I think tomorrow Papa will come. Papa was in Pakistan today. Today, yeah, because Florida had to go. So he gave me option. You're taking Hindi or Marathi. He did not go for Marathi for a Hindi session for a long time, no? But he has left long back from there. Yeah. That is, they His start flight- at 6:30. His flight has not reached Vashi. Brother I left Johnson, 5 minutes before I reached Vashi. I think he came here. yeah, I know, I did not Yeah, yeah. notice. When I saw he left, at that time I noticed. he was here. Yeah, I don't know how long he was here. Yeah, he was there. Today's session was wonderful, sister. Today's session was also very good. Very good. Amazing. Praise God. Praise Praise God for that. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you, sister. Okay. Thank you. Thank you,